aba basebaninzi still abafuna ukuncedwa umsasazi. Yile nto sithi nangoku iyaqhuba laa nkqubo ke ngoku yokubhalisa again abanye zikhutshiwe i-advert by Department of Agriculture, but ke thina ke phaa ezilalini siyisebenza noobhodi, siyisebenze no-ward committee, siyisebenze neenkosi neenkosana kwakunye nathi as councillors kwakunye namagosa wethu. But ayiphelelanga phaa ku-agriculture msasazi, because noomasipala banoxanduva lokuqinisekisa into yokokubana balwa le nto yendlala nentlupheko. Yiloo nto msasazi phaa ewadini sikwazi ukutsho into yokokubana akhona amafama afumene ngoFebruwari kulo nyaka there were 100 yeenkukhu ebezikhutshwa phayana, there were izityalo, izingquthu specifically. Abantu basebumbane ababini specifically babhenefithile from ezi inputs zikamasipala zokuthi manozifuyela futhi khabanikwe imfuyo yodwa phayana. Ubusithi xa unikwe ezahagu zakho zintlanu unikwe 40 bags ye-feed so that ezi hagu zakho zikwazi ukukhula zizale. Yile nto kengoku ebesithi umasipala xa ebekhuphe eza inputs through iChris Hani iPad LED bebeqinisekisa into yokubana baza kuyimonitharisha le nkqubo so that kunyaka olandelayo bakwazi ukujonga uba aba mafama besiwathathile amephi ngoku angakwazi na uba ngoosomashishini abaphilileyo msasazi. Yiloo nto sikwazi ukutsho into yokokubana indeed sikwazile ukuzoma apho up to so far in terms of ukususa le nto yendlala, in as much as other programs zisezawuphinda zikwazi ukuqhuba. Social development uqale kwinto ye-youth development, because enye yezinto nathi esiyiqapheleyo yekokuba aba bantu batsha bonke bafuna nje ukunikwa ii-handouts, but social development part of into ayenzileyo esebenza no-economic development in that word kuqinisekisa into yokokubana abantu batsha asibaskilishi nje, but emva koba sibaskilishile siyakwazi ukuba sibathathe sibasapote with ii-inputs ezizawukwazi ukubaqhubela. That is why kukhona into ekuthiwa kwaphaa eWard 8 yi-Sucking Ngomso Youth Development Forum is led by young people. Abantu batsha bayakwazi ukuqokelelana phayana bathi what are economic activities esikwaziyo ukuziqhuba thina, those that are part of esa structure and also abayipart esa structure, they know the activities abaziqhubayo with ezi government departments msasazi. Up to so far sikwazile ukuqhuba in that level, but manditsho mhlawumbi ndigqitha kule nto ye-economic development yoba we also adopted i-contractors, small contractors phaa eWard 8, we adopted them as leadership in saying as contractors we want them to be main contractors next year. As we speak zii-contractors msasazi ezifumana nezizawufumana imisebenzi, because we focused only on 4, because asifuna ukuthatha everybody nosaqalayo. Abanye bekwesa stage se-planning sibancedisa kwinto ze-registration, economic development were there, so that le nto yentswelangqesho ingajongani nathi qha singurhulumente, but sikwazi ukuthi kwezi contractors as we have adopted you Nakhula, nani ke ngofuneka nisincedise kule nto yentswelangqesho apho nifumana umsebenzi khona. At least aba bantu bale wadi mabakwazi into yobana babe kanti bayakhula, nabanye oonokontraka nibe noxanduva nina lokwazi ukubakhulisa. But ke mhlawumbi ndingakhange ndadwela too much kule nto ye-economic development msasazi, ndikwazi ukugqithela kwezinye izinto ezifana ne-infrastructure development. There in Ward 8 njengoba besendibalile into yokokubana already zange zakhona in one of iibhlorho ebhekeza ingqudu ayizange yakhona before. It's going to be the first time abantu baphayana benale bhlorho iza kwenziwa nguwe lesizwe. I-recruitment is already done and i-structures ezifana no-PSC zagqitywa, bekulindelwe nje into yobana kufike la majoni azokwazi ukwenza le bhlorho, and loo majoni as we speak asendleleni angangena naye any day. Ikhona ibhlorho yesibini as well, lena ndithetha ngayo ndisithi besiwelisa abantwana nge-TLB abasuka kweli cala lakoMalucini bebheka ngapha kwale esikolweni, because bebengakwazi you can't postpone ii-exams zaka-grade 12 xa kunethe ebusuku ngoku engakhange ayazi into yokokubana kuzawunetha izantyintyi zemvula, kusakusasa engakwazi ukuyokuwela phaa and akazizukwazi upostpona la exam because of yena. But ngoku yenye yebhlorho nayo leyo ezawukwazi ukwenziwa yesibini. Zizinto ke msasazi ebezikade zingekho phaa, but ngokwesicwangciso likhona elinye ilwalwa nalo elilapha elisuka pha e-Upper Futhi elibheke e-Lower Futhi, alizukwenziwa lona as we speak, but lelinye lamalwalwa elenziwe uhlolo msasazi laa nto kuthiwa yi-assessment by u-Department of Transport kwakunye nalaa project kapresident ndithetha ngayo
yenza iblorho sinethemba lobana nayo izabe enye yeblorho ezizaba kwisicwangciso ezizawufakwa. Xa ufika by iward 8 ufika siyi-hub of i-infrastructure yamanzi, because one of the things oziqaphelayo kule infrastructure besinayo ibilungiselelwe nje abantu babembalwa babekhona, kwenziwe nje iitepu zibe 2 zibe 3 kushiwe kude kuthiwa kwezi tepu awuzukwazi ukunkcenkceshela igadi, awuzukwazi ukuthini njalo njalo, because le infrastructure ilungiselelwe nje ukuseva abantu abambalwa. Yiloo nto urhulumente anala project isuke elibisi iqhubayo ize isuke from Ntsika Yethu then ingene apha eward 8 kanye kanye ngeseplan up until izotsho apha ecala edolophini. But phaa eward 8 siyi-hub because siyi-center ye-distribution across all wards. That is why sine-project as we speak esuka ibikade isuka eyaskitoni okanye eseplan isiza apha eManzimahle, the other one ibisuka phaa eManzimahle iza apha edolophini, then the other one isuka phaa eManzimahle ibheka eward 7 eyapha Indwana, isuka from Ndumdum ihle ibheke Lower Lufutha to ward 9, isuke from Ndumdum iyoqabela eStrong Yard inyuke iyotsho kudonse yakhe kwapha eManzimahle. All those programs zizama uku-install infrastructure msasazi yamanzi so that in the long run we don't have, okanye in the near future we don't have, because the plan karhulumente uba asikwazi ukudistribute amanzi awoneleyo singenayo i-infrastructure efanelekileyo ngaphantsi. Yiloo nto thina phaa eward 8 we already have ezo projects zikhona. There is a project ibinikezwe I think 3 or 4 years back nayo in Mthingwevu, ibi-project nayo yoku-adressa le nto inamanzi, so akho section phaa in that ward engazuba okanye ezaba ne-crisis yamanzi. Even nakule infrastructure ekhoyo msasazi, it's not that ibisohlulakala that much, but ibikhona issue ibinokwenza nabantu ba-operate amanzi, ufumaniseke uba there's a lack of reporting, abakwazi ukuchaza kwa on time. That is why uzofika kuthiwa amanzi abengekho iinyanga ezintathu okanye iinyanga ezimbini, because akho report yaziwayo ifika ngaphambili itsho into yobana amanzi akekho. Kanti uba kwezi ndawo zine-operators ezi-active uyakwazi uyifumana kwa on time into yobana ingxaki izawuba khona okanye ingxaki ifikile, kwenziwe i-intervention kwakule system ikhoyo msasazi. Umeya ke lo we-district yenye yezinto azithandayo, uthanda le nto yokurivempa amaso awenze nawo abe zizikims njalo njalo. Phayana nathi we have already identified kwiindawo ezifana noLanganci and also in Manzimahle apho kukho amaso anokwazi ukuvuseleleka, so it's part of izinto esicinga fana uba zikwi-plans msasazi ezo zalo maso. Xa ufika kumcimbi onendlela phakathi, yazi ilali la wadi vast kakhulu, so siyaqaphela into yokokubana ubuzawuthetha ngemali urhulumente ayikhuphayo uzawuthiwa uza kwenzela indlela ibenye kwiindlela eziyi-49 ekufuneka uzirivempe. Nayo iyakuxelela into yobana ubuza kwenzela indlela enye kwi-term ye-5 years uyakwenza less than 5 yeendlela eziyi-49 ebekufanele uba uyazi-attenda in that term. But I think ngokwe-intervention ezisuka from government departments ezahlukeneyo including Department of Transport, Public Works, sikwazile ukhavarisha msasazi up to so far, because since le past 2 years up to so far ubuthetha ngendlela esuka eManzimahle iyotsho eMthingwevu straight, laa ndlela ibiyenziwe in 2022 saphinda sayenza in 2023 kanti siphinde sayenza again in 2024. And ubuthetha ngendlela esuka ibikade ingahambeki total isuke apha eNdumdum okanye apha eTheni ihle ngoNdumdum lo wayiyotsho e-Upper Lufutha iyotsho eward 9 ibi-worse than it is before. But yenye yendlela esikwazileyo ukuzenza in this year okanye in this financial year. Now xa ufika phaa eMthingwevu kukhona kukhona indlela esuka from Mthingwevu iyotsho eziNgquthu ibikade ingekho totally. Umasipala waseSakisizwe invested through i-disaster fund i-20 million yonke kulaa ndlela and is in progress as we speak msasazi. And kukhona indlela embi kakhulu isuka from Askitoni to Seplan. Laa ndlela uDepartment of Transport ebesincedisa ngoDisemba last year, however ibe ne-problem because kukho iportion eshiyiweyo apha kanye kanye xa ulapha eAskitoni, because there was a problem with i-plant up to so far. La portion yiyo ibeshiyeka isambi, but la project msasazi ipart yeproject ezibhajethelwa every financial year. That is why even the department that esisebenza nayo i-committee into yokokubana yenye yendlela engazuphela lo nyaka ingakhange yabe kanti iathendiwe. Laa ndlela ke ibhajethelwe msasazi into yokokubana mayenziwe i-tar road,
but thina besisithi okwangoku ngenxa yebume bayo mayibe isenziwe i-temporal arrangement because ipart and a parcel of indlela eyapasiselwa i-tar road. I-tar road ke seyisiza through olbisi ibisuke eCofimvaba, however iyawuzifike kudala eyaSkitoni. That is why besicingile okokubana la intervention i-temporary izawukwazi ukusincedisa. Even xa usuka apha eNdumdum ubhekela ngani, there was a dry blading ibiyenziwe phayana ngoDisemba last year. However imvula zivele zayibetha yawes yangathi ngengakhange yenziwa before, ngoba imvula ezinethayo ngoku zimvula ezingapha kwamandla msasazi. Kwezi projects sithetha ngazo zamanzi, enye yeza project ikwazile ukwenza indlela esuka kwalapha eManzimahle ingene phakathi elalini inyuke kanye kanye kodonse yakhe lo ndithetha ngaye msasazi. Now sibhizi with iproject ebesiyi-hand over with uSodolophu kwiveki ephelileyo okanye yes kwiveki ephelileyo ngoLesine, iproject yaseAskitoni, and in pipeline we have another project ezakwenza indlela eseManzimahle whereby i-tend ibiseyi-advertisiwe yaloo ndlela then yagqitywa iprocess. Silinde nje ngoku finalize izinto sizokwazi uba nedate esithi le indlela siyoyiqala ngoLesingaphi na okanye siyoyiqala nini na msasazi. So I think zezinye ze-projects endinokwazi ukuzibala ezo up to so far, even in terms of i-infrastructure. Even so thetha msasazi nge-infrastructure le energy, because one of the things esingenakwazi ukuyenza kukusebenza without umbane. Now phaya eWard 8 sifike safaka umbane in Mthingwevu and Zingqudu in 2022, but sagqitha ekufakeni umbane in Mthingwevu and Zingqudu sayokufaka umbane kulo nyaka mali in Askitoni, Bumbana, Makwatini, Tipini, Thembeni, Voizana, Ndumdum. Now kushiyeke iportion yaseNjavu ekufuneka ifakelwe, but into esiyenzileyo kweziya areas akufakelwanga mbane only, kwenziwe lento yo-upgrade umbane. Njengoba siye kutshintsha iminyaka siyayiqonda mos into yokuba la mbane zasenawo ngokuya ngumbane ubuvele kuchopha intaka ucime okanye kufika umoya ucime, because ubuyenzelwe abantu abambalwa ngelo xesha. Kunyanzelekile ngoku into yobana sithi kasisenza umbane again siwu-upgrade, hence thina sikwazileyo u-upgrade la mbane kweza areas zonke ndizibalayo zoyi-9 bezifakelwa ngoku kulo nyaka mali ususwe from 1 MV to MV2 to 2 MV. Now sibhizi msasazi with i-project that already nayo engaqala at any time or at any stage apho izawukwazi ukufakela umbane uphase 2 waseMthingwevu and phase 2 and Zingqudu, and then ikhavarishe i-Apalfuta, ikhavarishe iManzimahle, ikhavarishe iLangani msasazi. Those are the projects esithi zikwi-pipeline. But in terms of indlela ezifakiweyo msasazi on IDP and also nendlela ezilinde into yokubana xa kufika imali zibe kanti ziyenziwa, you talk of indlela eseseplan engena kwindawo ekuthiwa kusemission. In terms of indlela nazo ekuthiwa xa imali ikhona msasazi silindele into yobana ziyenziwa, you talk of indlela esebumbane ngaphakathi elalini. In terms of indlela msasazi esizilindeleyo as well uba befanele baziyenziwa yindlela yendawo ekuthiwa kuseQolombeni, ngoba sesithe enye lena yaseManzimahle yesibini yona already advertised itender yayo. Kushiyeke ke msasazi indlela esithetha ngayo yaseNjavu to Langanci esicinga uba fanele uba nayo bekufanele uba iya-attendwa. Kukwindlela ke msasazi yangaphakathi eApalfuta apho kukhona nesikolo khona nayo ekwi-pipeline, because njengoba benditshilo ndathi ezi zinto bezifakwe kwi-IDP as i-needs sizenzile into engapha kwehafu yazo, sesishiyeke ngoku nento e-less than ihafu. Ezinye izinto izibala ke ngoku zikule nto ingaphantsi kwehafu msasazi eshiyekileyo. Sineekliniki zintathu phaa in that ward, and eza clinics msasazi zonyulelwa into ekuthiwa zingabahlali bazo zii-clinic committees, so that kwezi zikhalazo abahlali baba nazo zikwazi ukuadreswa by that structure zoba amayeza ashota okanye asahoywa ngexesha elifanelekileyo. But into esiye sayiqaphela phayana yinto yokokubana khange zicapacitatwe eza clinic committees and azikho effective. Yiloo nto ke ngoku siye sathatha ugxathu, sineplan ke ngoku yokokubana kweza clinic committees zonke zibe kanti msasazi ziyacapacitatwa. As we speak, kule nto yendlala nentlupheko nayo ndiyilibele into yokokubana u-social development esebenza no-NDA even yonke le veki bebekhupha le nto kuthiwa zii-breakfast packs for
i-most yabantwana abapha kula ward, and iprogram leyana ezawuqhuba for 6 months usasazini ward 8 kunikwa abantwana abangathathi ntweni nabantwana abangondlekanga kangako abazawukwazi into yobana bathi noba bayavuka bayodlala okanye babheke ezikolweni babe kanti bayazifumana ezo packs. Namhlanje bebeseyapha lifuba bezikhupha phayana ezo packs thetha ngayo seprogram ke ezawuqhuba even for as long as i-6 months msasazi. Mhlawumbi ke sigqithile part of i-programs njengoba besenditshilo eze-development esiziplanileyo thina was that kufuneka sikwazi ukuba nee-companies ezistrong kwakunye nabantu aba-fully capacitated strongly so that any opportunities ezivelayo even if it's outside ward 8, that is why i-planning yethu ithetha nge-skills development in every program. U-agriculture has programs as-identifayileyo uba mna can train 10, NYDA has programs as-identifayileyo sasazi uba mna I can train 25 njalo njalo, all those government departments, because sithi before sibe sithetha ngemisebenzi mabe kanti ba-capacitative, but le nto ye-skills development siyiqaphele. That is why senza la le Ward 8 festival. We even mentioned into yobana it's not even about prizes to us, kukuba si-identifye izakhono kwabantwana abagude kwisport funeka sibenze bagqame thina. Hence sikwazileyo phayana into yoba sithi kwezi teams yi-18 zikhompyuthayo apha masibe nabo abantwana bayi-30 bona bazawuhlala beyile team yeward ezawukhompyutha across the province, siyisapote fully so that bakwazi ukufumana i-opportunities nakwezinye indawo. But as well ayipheleli phayana, sithi nakwabaculayo bachentsayo babongayo nabo every platform esinayo funeka banike i-opportunity so that nabo bakwazi ukufumana okanye bazenzele imali ngale nto banetalente yayo, because asinakwazi ukuphumela sonke ngento enye. Hence ngoku msasazi singene nasezikolweni uyokuphuhlisa izakhono ngezizotishana. Nantsi ke into esithe sayi-identifya kulo nyaka as part of i-program neproject yethu kwezi leadership student okanye student representative zezi high schools, sithi kuzo mazicapacitathwe every quarter ukwenzela into yokokubana zikwazi uba zingapheleli ukukhokhela phaa esikolweni. Nathi we are former student leaders, that is why namhlanje sikhokhela urhulumente. But ke ngoku kufuneke sikwazi abantwana ubamotiveyitha, sibaskilishe besephaa ezikolweni, bathi bephuma phayana besiya kwea-institutions babe noko bewubambile lo mcimbi wokukhokhela. That is why kufuneke sibakhowushe, sibagade. It's one of the programs esizadoptileyo. Besiyi-adopta lo program apha kuJuni walo nyaka sasazi, and kule kota siyayiqhuba, kule kota ezayo siyayiqhuba up until ke nakwiminyaka elandelayo. But as well ukukhuthaza kule nto yabantwana bamane befuna ukupasa baphinde bangafuni ukupasa, sithathe iprogram nesiyenzileyo sayi-adopta ngokwethu phayana, and la program ilidishwa ndim as a ward council apho ndithi khona abantwana ba-mostly progressed funeka sithathe 5 ngekota siyoyenzela i-learners license okanye siyokwazi ukuyikhupha if sinawo amandla. But besithi ngoku masiqale sibenzele i-learners license so that part of izinto abaphuma benazo apha kule level yase-ward 8 akwazi umntana ukhomba athi ngenxa ye-leadership eyayikhona phayana ndakwazi uba nalo eli qwaku mandizigqibezelele mna. Sasazi ke mhlawumbi ndingabala kutshona ilanga, but eyona bigger aim neyona bigger vision esinayo thina as the ward kukuyishiya la ward i-economically developed. That is why sine-idea yokokubana kwezi ndawo kubiwe kuzo, because u-agriculture ude wasibiyela nathi amasimi phaya in as much as kukwi-crisis yokutshiswa njalo njalo. But sithi kwezi ndawo befanele uba kulinywa kuzo funeka ngoku sikwazi ukwenza into ye-bulk yokudibanisa. Yabona la bargaining yenziwa my friend, bakwazi ukudibana sizama loo nto kuthiwa zii-cooperatives, but ezaa cooperatives zibuye ngathi azisebenzi. So thina sithi umntu uba ubezenzela into yakhe ngapha ezenzela into yakhe ngapha kudityaniswa aba bantu bakwazi ukulima loo nto bohlulele loo nto bayilimileyo, ingabikho enye into ebadibanisayo engapha yamsasazi. But we are looking at kwi-case whereby sikwazi ukusebenzisa resources sinazo ezifana namakhala, ezifana nala mahlathi besithetha ngawo, nala manzi ayinqwaba agcwele phayana nawo akwazi umsasazi into yokokubana akhulise uqoqosho lwala wadi, because the only time when sizawukwazi ukuphuma kwinto yentswelangqesho nentlupheko it's when sikwazi ukukhulisa uqoqosho. The whole country ikhala ngento yobana akukho ngqesho yenziwayo, akukho phuhliso lenziwayo because asikwazi ukukhulisa uqoqosho. So eyona driving force yethu msasazi yokuphuma kule ntswelangqesho nale ntlupheko
permanently so ngaphandle kweendawo esamanye sithi sizikhupha for 6 months for 3 months ukwenza sure into yobana abantu bayakwazi ukuzenzela amathuba okwazi ukuziphuhlisa because i-aim yethu kokokubana siphuhlise more of leaders noba zikwi-business noba zikwi-sport noba zikwi-politics noba zikweziphi isphere okanye kweyiphi sector so that sibe ne-more solutions than problems ezizawuphuma within the space of i-community ehlala kuzo. Nkosi kakhulu Msasazi. Nkosi kakhulu ke phaya ke kuceba uphumelele kaMahlombe ngosidakanqela ke malunga nezicwangciso abanazo ukubheka phambili phaya ke kulamasipala walapha eSakhisizwe phaa kuward 8 ukhumbule ke sithetha ngobume balo ward leyo naye ke uceba waloo ndawo leyo umhlekazi uphumelele kaMahlombe. Sesifikelele kwelo xesha ke mphulaphuli lokuba ngaba ke siphose kwelo cala lakho kukanti phambi koba size kuwe kwelo cala masike siqale evenkileni nje sizawubuya ke sihoyane naye umphulaphuli malunga nalo mxholo singawo namhlanje. Masenze kanje mphulaphuli. These streets are rolling fast. .6, 98.4, no 99.9. Ingaba kukho intlanganiso, ii-programs okanye izitori ezenzeka kwingingqi yakho? Sulibazisa mphulaphuli. Qhagamshelana nathi ku-069 296 7444. Ungathumela noWhatsApp kwakule namba okanye usifowunele ku-047 877 0096. Ukanti ungashiya nakwikhasi lethu likaFacebook uncothu lweBreakfast ukuze sazise wenzeka ntoni kwesithili esikatshonyane ngolu suku. #Chris Today kwincothu lweBreakfast Show. Ashalikhanekileyo ke mphulaphuli isibhozo imizuzu ibethile ke phala ntsimbi yeshumi. Ukhumbule ke into yokuba ngaba kwisikhululo sakho sasekuhlaleni Vukani Community Radio 90.6, 98.4, 99.9 kuya phaa ku-102 kukanti ke naphaya ku-iono.fm/s/108 kukanti ke naphaya ku-www.vukanifm.org. Khumbule ke into yokuba ngaba sikhona nakwela khasi lonxibelelwano linguFacebook. Ungawashiya ke umyalezo wakho phaya ke kwimbadu @Vukani Community Radio phaya ke kwela cala likaFacebook. Ukhumbule ke mphulaphuli into yokuba ngaba sihleli naye ke ceba waphaya ke ward 8 kulomasipala weSakhisizwe yena umhlekazi uphumelele kaMahlombe esisele ke intetha yobume gcebe bala ward esidakanqela ke imicelimngeni kukanti nezinto abehleli ke bezenzile already ukuzothi ngoku kanti ke nezinto abanezicwangciso zokuba ngaba bazawuzenza nanjengoko ixesha ke lihamba. Ndithathe izintambo ke ndiziphose kuwe ke mphulaphuli ekhaya into yokuba ngaba nawe ke ube yinxalenye kaloku yale nkqubo njengesiqhelo sirhabulisane ngale mbadu. Khumbule ke ungasitsalela umnxeba kulaa nombolo engu-072 514 5381 kukanti ke khona ke ikhasi lethu lonxibelelwano kwicala elinguWhatsApp apho ungasithumelela iWhatsApp voice note yakho kukanti ke ungasibhalela umyalezo sawuthi siwufunda apha emoyeni sifundele ke yena uceba kweli cala 073 849 1740. Nanku mphulaphuli molweni ekhaya imbadu. Molweni tata Msasazi. Molweni tata. Ndiyabulisa kuba mamele bevukani nakuwe Msasazi nakukhansila Mahlombe. Msasazi ngokuqala afike ngapha e-ITS Farm. Iyavakala Msasazi? Iyavakala tata. Ngokuqala afike ngapha e-ITS Farm. Impodika lam nilapha ecala. Msasazi ke mandibulele kutata ngale ndlela ukhansila Mahlombe apresenta ngayo i-challenges zewadi yakhe. Iyabonakalisa state into yoba ward councillor wakwa-ward 8 akangabazi ukupresenta i-challenges zewadi yakhe.
mama ndibuze umbuzo msasazi kuqala. Yes sir. Ndive ethetha nge-20 million bangaba mhlawumbi andiphazama uyandicorrect uba ndiyaphazama. What age aye wayifumana kule nkqubo kule nto ye-disaster? Ingaba wenze njani yena what age ukuze afumane i-20 million imali engaka, but ezinye iwadi kuthiwa zifumene o-2 million no-3 million njalo njalo, but imali eziphantsi. Ingaba bobuphi ubuchule eye wabusebenzisa ukuze iwadi yakhe ibe kwi-advantage yofumana imali entle kangaka ukwenza indlela kule nto ye-disaster? Umbuzo wam wokuqala lowo. Owesibini msasazi, xa usuka phaa e-Elliot ukweli cala lika-Ward 3 usihla ngalaa ndlela isuka eKhowa edolophini ihamba ngeTsomoville ngaphaya, make ndiyiphose le nto msasazi. Unomlambo phaa oyiTsomoville owaye ene-bridge, but ibridge yemka ngela xesha kwakunemvula ezinkulu. Yangathi ke yalungiswa i-Department of Transport noland yayekwa le ndlela. But indlela thina abafama phaa indlela abona ngayo singancedakala, laa wadi ingancedakala kule nto yebhorho, kwezi bhorho zenziwa ngamathuna. Ingaba angacebisa njani kulo wethu ward council okanye apha esakithi zokwabanye oceba kule ndlela yofumana uba amajoni eze azokwenzela ibridge? Because isakisize yonke ine-problem yeminye yamazibuko nemilambo, but le yebhorho ezi zamajoni yona nto enobuchule kakhulu, ibhorho ezingapheliyo leyo. Ingaba abanye ooceba aba kule process yokucela ingaba akabafaki nokwenzela uba nathi kwezithi wadi sifumane izibhorho zamajoni msasazi? Nango ke ngoku ugqibela msasazi. Usekhona msasazi? Ndikhona tata. Le nkqubo yakho msasazi ndiyayithanda ngale ndlela wenza ngayo. Nkosi bawo. Ndiyacela msasazi apha kuwe akhe ii-ward councillors ngale ndlela ukhansila Matlombe seqale ngayo. Zike zonke msasazi kule nkqubo ke uzifake usukela kuward 1 uyoma kuward 9. Into yoba ke sive yintoni le yenza into yobana abantu bangahlala kule service delivery. Mhlawumbi singatsho sive nathi phaa iward 3 xa uceba wethu epresenta njengokhansila Matlombe into yoba silekisha ndawoni, sifumene ntoni kwi-disaster, yintoni le sinayo, yintoni esingenayo. Ndiyagqibezela ke msasazi ngelithi ngandivindisha. Uyabona ngo-2026 asifuni i-GNU. Uba ngabe ii-councillors zingapresenta njengokhansila Matlombe zenze sibone, ndiyakuxelela msasazi abantu bangawuvotela lo mbutho uyi-ANC kakhansila Matlombe kakhulu. Andingabazi ngendlela apresenta ngayo. Enkosi msasazi, ndinalo mibuzo mithathu phaa kukhansila Matlombe ake andiphendule, ndifuna umamela. Mhlawumbi ndakunceda nabanye ooceba msasazi. Enkosi. Nkosi kakhulu tata, sibambe ngazo zozibini ke phaa ke kwelaa cala umphulaphuli naloo mibuzo ke ceba mandiphose kuyo intambo ukhawulezise ke uqoshelise. Ndiyathemba uzive zonke tata kulaa mibuzo. Alright, mandikunike ke tata uqhube. Mandibulele msasazi, mandibulele as well intatho nxaxheba yomphulaphuli. Indeed msasazi, akukho nto ispecially siyenzayo in Ward 8 nathi ngaphandle nje kokuqinisekisa into yokubana kwezi zinto sikwazi ukuzenza sizenza zicace msasazi. Futhi kunyanzelekile into yokubana ezi zinto sizithunyiweyo sikwazi ubuya siripote ukuba kwenzeka ntoni na ngazo. Kodwa kungena kwimibuzo lena ncakasana, kukho lo mbuzo woba kutheni thina sifumene imali engaka kunezinye iwadi, senze njani na? Msasazi, kuba khona into eyiqale yenziwe ngamagosa. Yabona xa sifaka indlela kuthiwa kufakana indlela ezicinga fanuba zichaphazeleke yi-disaster, sifake engxoweni thina singoceba. Then umsebenzi olandelayo msasazi ngumsebenzi owenziwa ngaphakathi ngamagosa apho ahambayo ayohlola indlela nganye efakiweyo phaa, kuthiwe hayi lena yona iikhilomitha ekanga okanye izikhilomitha ezikanga, futhi ngenxa yobume bayo idinga ixabiso elikanga.
phinde kuyiwe kwenye indlela kuthiwe hayi le indlela yona izikilometers ezikanga. Le nto ngokuzawufumanisa uba amaxabiso akafani. Akukhethwa msasazi mna kuba nditheni, kodwa kuye kuxhomekeke ngokweeripoti eziya zivele. Futhi ke nalapha kwenziweni kwendlela kuphinde kujongwe msasazi nezehlo eziye zathi zehla ngeli xesha le ndlela ibingekho, sikwazi ukudibanisa into yobana noko sinawude siyibeke emva lena ngenxa yeemeko nezehlo ebesikade zikhona. So laa mcimbi ke uye ibe ngumcimbi odethamayinwa yiripoti eye yenziwe msasazi, ibuye ke ngoku ibe yiyo ethi le indlela ingenziwa ngemali ethile, le indlela ingangumgama okanga wenziwe ngemali ethile. So iphume ngolo hlobo laa nkqubo msasazi, ingekokuthanda kwethu. Then kulo mcimbi msasazi wokokuba singacebisa ngantoni kule nto inamajoni phakathi, nayo inkqubo msasazi efanayo ncakasana nale ndigqiboyithetha, ngoba nazo ziye zifomishe ipati yelaa ripoti ye-disaster. Ifuneke ngoku into yokokubana kumane kufakwa iripoti rhoqo, because laa ripoti imane ifakwa rhoqo njengoba urhulumente nikwazi ukufaka iripoti kulo nyaka thatha ixesha ngoba kufuneka kuyokhangelwa imali njalo njalo. Ziye zincedise ke iiripoti ezimane zifakwa msasazi rhoqo ukwenzela into yokokubana urhulumente othatha izigqibo phezulu akwazi ukuyibona indlela ebuthathaka ngayo imeko le kube kuthethwa ngayo kakade. Ndicinga uba msasazi ayibikho enye indlela esecaleni endinokwazi ukuyithetha. Ndiphelele nje apho, enkosi. Nkosi kakhulu ke phaya ke kumhlekazi uMahlombe ngosidakanqela ke phaya ke kulaa mibuzo ibivela kwelaa cala kumphulaphuli. Kanti sijonga omnye umphulaphuli kwelaa cala. Ukhumbule ke mphulaphuli into yokuba ngaba ungasithumela iWhatsApp voice note yakho phaa kwelaa khasi lethu lonxibelelwano linguWhatsApp phaa kulaa nombolo engu-073 849 1740. Uzame ke mphulaphuli ungabi mde phaa ke kwelaa cala leWhatsApp voice note, ungadluli phaa kulaa mizuzu imine ukubheka phezulu ke. Kukanti ke xa utsale umnxeba noko nokwana kulapho ke ungatsho ke rhabala ke malunga ke naloo ntetha yakho uze nayo. Sijonga umphulaphuli kwelaa cala. Molweni ekhaya. Mandibulise msasazi ngondingene nam. Ndizawuthi okokuqala manditsho uChama inkokheli ngumntu omtsha okhokhele iwadi 8. Siyabona iinzame ezenzekayo phaa kuwadi 8. Ndibe nexesha ke I think ndibe nowakabini ukwazi uba inxalenye yokujongana nje nendlela ekwenzeka ngayo izinto. Ndiyafuna uthi uyafuna ngamazwi wam ke ingangamazwi nje inkuthazo kuqomba angayeki ukusoloko ethe gqolo kufutshane ebantwini. Okwesibini msasazi, ndiyafuna uba ke ijongwe le meko inintsi mntakaChama, sijongela kakhulu I think it's a challenge into ye-drugs ezicaba ziyi-challenge enkulu, especially ebantwini abatsha. Ikhona ke into yoba ke xa sithetha ngerole karhulumente apha sithethe mhlawumbi nge-social development. Social development ndinotsho ndithi phandle unayo indlela athi mhlawumbi uyakwazi ukuthatha la maziko akwazi ukufundisa abantwana ngezi meko, ancedise in terms of funding ke ezo nto ezo. But ke iyafuneka uba nathi Chama sizinike ixesha njengosopolitiki also again neenkokheli ezikhoyo kwezi wadi zethu ukuthi sijonge i-effectiveness yazo zonke ezi programs. Ungathi kanti ngeli xesha akukho nto ide ibe iyafundiswa especially ebantwaneni. Maninzi amathuba anokwenza into yokuba iindawo zethu ziphucuke, kodwa impucuko yazo okanye utshaba lompucuko, utshaba lophuhliso apha kuthi, especially kubantu abatsha, yile nto inye yeziyobisi ke ile nto iqhubayo. Ukhona umbhalano nje ophaa I think kwezi socialist ngaphesheya eVietnam, Ho Chi Minh, uthetha izinto endiqafana uba khona into ayithethayo in terms of ujongana nemeko mhlawumbi enophuhliso. But uthi ethetha kodwa xa usika iminyakana embalwa efana neminyakana emi-5 ilula loo nto leyo, kodwa xa ubala mhlawumbi iminyaka enawufikelela ekhulwini, ithi loo nto kufuneka uqinisekile ukuba iingcambu zakho ziingcambu ezinothi
nokuya ekhulwini zibe zikunika iziqhamo ezibhetere. Ndizama uthini apho ndiza khona ndiza kule nto yabantu abatsha. Kubalulekile kakhulu intatho nxaxheba abantu abatsha, kubalulekile i-development that is driven and centered around young people. Itshaba lethu ke zeento ziziyobisi. Intshona ndingatsho yinto ekhoyo kodwa ke asinokubalekela kuloo nto leyo. Zintoni esinokuzenza especially kwi-rural countryside ukuthi sibe ngabantu anoko abakwazi uthatha inxaxheba, singabantu abakwazi ukuthi njengawe Chwaba abakuthi selithatha igxathu nathi. We don't have only a youth leader or a young leader nguChwama, but we are all young people apha. Sibambene noChwama apha. Sithi nantsi watshathi nge-future apha ika-Ward 8 yonke iphela. So Chwaba ndiyayazi uba uya-engage nezi group zo-NYDA, u-engaging with uLabour nezinye iindawo. Zeento zithi ke ndinothi mna ndingumntungwa iya phambili, kodwa kuyafuneka uba sizijonge ezi meko ziphantsi kwazo. And kangangoko iinkokheli zethu neenkokheli zomthonyama zisincedise kakhulu ukuphucula ezi meko siphantsi kwazo. Enkosi kakhulu. Sibambe ngazo zozibini ke phaa komphulaphuli kwelaa cala phaa kwa-Ward 8 yena esithumele olutsha kwelaa cala. Mhlekazi uMahlombe, ngabe ikhona into orhalela uyihlomla kulaa nto ibivela phaa nomphulaphuli kwelaa cala? Indeed msasazi, uyabona uNyanisile uMntungwa yenye ye-challenges esinayo le nto ineziyobisi phakathi idilidishele kwi-crime. To a point uba msasazi, so ufuna ukuphuhlisa aba bantu batsha, kuthatha ixesha uba baphuhlise, because kufuneka uqala ulungise ubume bolungela ukuphuhla. That means kufuneka siqale sisuse le nto iba ngumqobo, ngoba uba ngabe uzawuthi uyabaphuhlisa noba ungabathatha ubafande ine project, kuzawuphinda kuthathwe ezi inputs zale project ziyokusetyenziswa against le purpose, instead ziyokusetyenziswa for into ye-drugs. Ndikake ndibale in one of the areas zam or two of the areas zam, there were projects ezazifully established, and eza projects njengoba zezabantu abatsha zazifully established and they were supported. Government departments zipha sizisapota sizimonitharisha kakuhle, but iproblem iqale wena beqala ufumana imali, because laa mali ngoku bafuna uba mayohlule umntu afumane ihafu yakhe, umntu ayozithengela le nto ayithandayo, and the rest akho nto iyoyithenga ngaphandle kwento yobana iyothenga le nto inezi ziyobisi zithetha ngayo. So iproblem yona and i-challenge serious, because awukwazi uthetha nge-development ungakhange ube kanti uyiadresile, noma uzuyiadresa fully, but mawelibe khona ugxathu lokuthomalalisa so that abantu bangade balibale ne-future yabo baxhomekeke kuyo. However, njengoba benditshilo uba i-Ward 8 festival yona leseyiqale ngo-April ibikade, ifuna uadresa kanye le nto ineziyobisi phakathi kwakunye, but in style, so that abantu batsha bafocuse on activities, thina sibe sifocuse at the end point. Yiloo nto msasazi le nyanga yonke phaa i-Ward 8 namhlanje besihleli meeting with all government departments from province to i-district up until apha ku-local level namagosa wethu. Social development ebepha SASSA, uSAPS, you can count agriculture njalo njalo, because ngoku sithe kufuneka le nto siyi-integrate, sithe sayithiya phaa sathi i-integration ntoni, because asinakwazi uyilwa le nto ndinguceba okanye iliwe ngubani, but funeke senze integrated programs. That is why every week kula ward, almost every day kuzaba khona i-activities, kube khona i-activity mthingwevu, kube khona i-dialogues njalo, but zizama uadresa le nto by piece. But nge-27 njengoba bendisithi nge-24 nange-25 sabe siqukumbela ifestival, nge-27 yale nyanga le ward sizawube all government departments zistatione phayana from a provincial level, zikwazi ukuthi simephi ke ngoku ukuadresa le nto. How do we move forward? Ayiyo neprogram le zasithatha 2 hours le sabe siyiqhuba phaa kuyo assessa nje sithi now simephi, siqhube samaphi, then sikwazi ukuthi uzithini ezinye programs esizakwazi uqhuba ngazo. Hence msasazi sijoyinwe nazo izi-stakeholders ezifana no-Gambling Board nazo from a provincial level or i-department ka-economic development. Nayo u-Gambling Board
balapha nabo and banks ezizawuba khona, they are part of the program because ziropwe in from a provincial level apho zikwazi ukuthi now sidibana kanjani thina sinincedisa phi ukufanda le nto. Xa siyivala program we're expecting abantu abazaba around u-300 that will be attending it kule nto kanye nje into kwenza nokulwa indlala intlupheko, but as well in the main sizabe sinezi activities sithetha ngeziyobisi msasazi. Inkosi. Nkosi kakhulu ke phaa kuceba sijonge phaa kwelaa cala ke umphulaphula uthini naye namolweni ekhaya kuMbathu. Sase mandithethuka ndibulise kuwe nakutata kwelo cala, mandithathe manelicatha umsasazi lokokubana nditsho ndithi enkosi kutata uyavakala nangendlela athetha ngayo. Ndimphakamisele izandla umsasazi into yokokuba nditsho ndithi ndimhloniphile. Ndiyaziphakamisa zombini tatam, unike imbeko. Ndifuna ukuthi kuye utata uMahlombe lowo makaqhubeke esiya phambili esenza umsebenzi omhle, kona ngeke kungabikho magingxigingxi endleleni ngoba apho kukhona umuntu sozingxaki engabikho. Phambili tata Mahlombe tata, enkosi msasazi, bayibhayini baphulaphula. Nkosi kakhulu ke phaa kumphulaphula ubhalile ke ezantsi kwalaa nto ayithumeleyo phaa uba unguMr Mninzi, sibamakazi zozibini ke phaa kuMr Mninzi. Encoma ke ceba phaa uMr Mninzi into yokuba ngaba uthi untsho kuwe uyabulela ngomsebenzi owenzayo kwelo cala. Msasazi, singabantu thina boba sisenze le nto sasiyivotele nale nto sasithe sinamandla wayo. Senza kangangoko sinamandla, siyayazi uba ngeke sikwazi ukwenza yonke into ngeli xesha abantu badinga ngalo nangeli xesha abanqwenela ngalo. Kodwa okwethu msasazi kukusebenzisa izakhono esinazo, amava esinawo ekukhokheleni kwakunye msasazi nee-interest ezi zabantu sizibeke phambili ekuqinisekiseni into yokokubana siyawenza umahluko noba ngaba ukutshintsha ubomi bomntu omnye kuthi yi-achievement loo nto. So asilindelanga msasazi thina ukutshintsha abantu abayi-100,000 or 100 million, but siyayazi uba kwindlu enye ufike isokola msasazi wenza umahluko kuyo, kuthi it means sikwazile ukuachieva a lot. So ngokubana zikwazi uacknowledgewa zibonakala ezo zinto, siyayibulela nathi loo nto. Enkosi. Nkosi kakhulu ke phaya ke kumphulaphuli kwelaa cala, ngiyathemba lokuba ngaba ke uvile ke phaa kwelaa cala likaceba. Molweni ekhaya kuMbathu. Molweni. Mandibulise umsasazi wami namhlanje. Molweni tata. Mandiyibulele le nkcaza yakhe utata uceba lo. Laa ndawo bendiyibuza izolo uba isingathi bahamba phambili kunenkosi, andiziboni zona ingathi zinendawo yazo zikhe ziyithatha ugqathu kuso. Okay, ucacisile ndiyeva. Phaya sakhe isizwe phaa ndiyabona phaa ko-Strong Yard phaa, manzi mahle, manzi mdaka kulaa macala angapha. Beke bayaphusha phaa, bayazenza indlela, bekhe kakubi kakhulu phaa. Ikhona ke ngoku le ndawo ilapha ngapha seNcorha. Ngapha kweNcorha le ikhona indawo phaa kuthiwa kuseNyalasa phaa. Hayi, andimazi uceba onokulaa ndawo uba ngomphi na. Kodwa ndabona umbono phaa into embi. Hayi, zange wabona amanzi ahambe entanyeni ebantwini kube kuwelwa kuwo, akho bhlorho phaa. Umntu ongumakhulu owayesiqala wathi mntanam xa kuthiwa izokhiwa sila ngabantwana ayikabikho nangoku. Umlambo wakhona mkhulu, amanzi ayabaleka phaya phantsi, ungemka nje. Ndithi mna ndimde mna ndathi ndiyosebenza kwezaa lali, ndingona apha eNgcobo. Ndathi ndiyosebenza phaa kwezaa lali, yeyi, hayi, indoda esikhawulele phaa zange siyibone ngokuyiwelayo yona, sifike sengaphesheya komlambo. Ndasixelela uba hayi madoda kukho ilwandle apha, sowela ilwandle. Hayi, andepene uyikhulula iskipha sangasentla, uyasikhulula uhambe ngazi. Tyhini, asandayibona laa nto isenzeka phaa. Nangoku ndiqinisekile ikenziwa loo bhlorho leyo. Wayesithi laa makhulu babesakhula bengabantwana kujokokiwe. Ngathi kwakuthiwa kuseNyalasa kulaa lali leya, ngapha kweNcorha le.
hayi khona hayi indoda kuthiwa ngunduna yesikhawulele yayinxibe isikhinda yona uyakwazi ngoba seyazi thina sazikhulula ezo mpahla zethu thina khawucinga uba kuyabanda ngabo-4 ngosuka phaa 4-5 late sahamba ngaze kuloo manzi lawo so siye etawuni phaa funeka ufike ukhulule ona ubuyinxibile underpene yakho uzokhwela eteksini imanzi hayi ndiyamva utata lo uyazibeka ezazibekayo kodwa hayi zikhona iindawo kusenzima kuzo phaa kulaa sakhe isizwe. Nkosi kakhulu ke phaa kumphulaphuli. Ngabaceba unalo ulwazi ngale nyalasa athetha ngayo phaa umphulaphuli kwelaa Sasazi, inyalasa is under Ward 9. Oh. Yes, and mhlawumbi ke andinawuthethelela ukhansila uThasane. Kodwa into endiqiniseke ngayo ngomnye woceba abasebenza kakhulu apha esakhe isizwe, and ndikhumbula kakuhle kunyaka ophelileyo kunethi imvula, ikhona ibhlorho le lapha phaa iwela itsomo. Ndiqinisekile utata inoba uthetha ngayo ngoba yiyo into engathi ibheke eNgqorha. Kodwa ke andifuni ukuphendula yaziyo, kodwa ukhansila uThasane unala mlenze wakhe, wayerhuqa la mlenze phayana ne-excavator kubotshwa la bhlorho, eme ngokwakhe njengoceba walaa ndawo. Ndiqinisekile into enekwenza nento ene-service delivery in that ward ihamba phambili because uceba waphaa sibaqala undwebile nalapha kuthi undwebe, uceba ondwebe kakhulu. Mhlawumbi ke yayinto yelo xesha, kodwa ke andimphenduleli ukhansila uThasane, uyawuziphendulela ngenye imini. Kodwa ke inyalasi seward 9. Enkosi. Right, nkosi kakhulu ke phaa ke kuCouncillor Mahlombe sijongomnye umphulaphuli kwelaa cala. Molweni ekhaya. Bhota msasazi nendwendwe lakho. Molweni tata. Ukhansila Mahlombe. Msasazi andinambuzo, mna ndisemalahleni kwa-Ward 8. Nguqinebe. Hayi msasazi, ndifuna nje uqhwabela izandla ukhansila lo. Zicacile into azithethayo. Futhi okwesibini msasazi, ndiyakholelwa into okokuba ngaba ibiyindlela ooceba bethu kwiiwadi zethu zonke apha eMzantsi Afrika, mhlawumbi ke ndithethe ukuba silapha eChris Hani bekusenziwa ngolu hlobo, angabi natyutyhu ukhansila ukuza azokuchaza akwazileyo ukuphumelela ukwenza okanye ukukhokela. Kungathi xa kubuzwa izinto bathanda ukubaleka okhansila. Ndiyayithanda into okokuba abe nee-programs ezizezewadi yakhe. You know, yinto ebendiyithanda kakhulu msasazi. Bendikhe ndakhona apho mntakaMahlombe apha kwikhansila. Ndinguceba nam, bendikholelwa kwinto ethi umsebenzi wethu akukho kugada i-IDP. Ndikhe ndive abanye ooceba qho uba kuthethwa umntu uzawuriferisha kwi-IDP into yoba i-IDP yenziwa, ikhona, silindile, sineengxaki zemali. Kanti eminye iminyango msasaziyo nawe mntakaMahlombe yophuhliso lwabantu zii-departments zonke zeli lizwe nezinye entities ezinamandla wokuncedisa abantu. Uceba avula ingcango for abantu bakwazi ukuzikhangelela izinto, bakwazi ukuphuhliseka abantu. Kungathiwa kulindwe iibhajethi zoomasipala, because maninzi amaqonga msasazi neengcili ezikhoyo zikarhulumente zoncediso lwabantu. Njengaloo mazwi mntakaMahlombe, ndiphakamisa izandla mhlobo wam ndisithi kumsebenzi omhle weceba esiwulindelelwa. Ngasikeke sonke sizeke emzekweni. Nkosi msasazi. Nkosi kakhulu ke phaa ke kwelaa cala likaBawuqinebe. Encoma ke phaa uMahlombe into yokuba ngaba uyayithanda le nto, into yokuba ngaba uvele lubala uze uzokhankanya malunga ke neyakho iwadi. Sithi ke uyarhalela into yokuba ngaba ingaske bonke ooceba bangenza kanjalo. Mhlawumbi injongo yakho wena uMahlombe ngomane usiza uzokhankanya malunga ke nentetha yobume bewadi yakho ithini mhlawumbi tata? Enkosi msasazi. Yabona msasazi, njengoba sikhokhela abantu, and abantu
banendlela ezininzi abacingayo, sikhokhela thousands yabazi, thousands and thousands zabantu. Uthi ngeli xesha msasazi ubheke right, kubekho abathi khasimbone ebheka ngapha, simbone thina ebheka kweli cala lingapha. Yes. Kunyanzelekile ke msasazi maqonga wonke uqala ewadini ezantsi uwasebenzise ekucaciseni le nto iyiyo, ngoba abanye abantu bade bakholelwe kwezi zinto zithethwayo zingezizo msasazi. Kanti xa usebenzisa amaqonga onke uqala kwiimithingana sobhodi, ukuze kwiimithingi ze-subward, ukuza kwiimithingi zeward, nakwamanye amaqonga msasazi, uzotsho nalapha msasazi ukwazi uyicacisa ncakasana le nto iyiyo, ukwenzela abantu bakwazi uba bakhuphe le information irongo bebenayo. Because abantu bayakwazi ukulwa balwe msasazi, kanti bebengenalwazi lufanelekileyo nolwazi olupheleleyo. Yile nto ngokufuneka siluqokelele olu lwazi, sibacenge futhi silicenge nathi, ngoba abantu bayakwazi nomazi urhulumente uba bekufanele busebenza kanjani, kanti bekhaba kubamba incam. Yile nto ngoku thina kuzinjongo zethu into yokokubana ngoba lapha asifundisi abaseward 8 only, kodwa sifundisa nabanye bezinye iwards. Yile nto ke msasazi siyinqekelela le nto yokuza kumaqonga wonke ukuqala ezantsi ukubheka kumaqonga phezulu, futhi siyi-understand into yokubana ewe singayenzi yonke le nto ifanelekileyo, kodwa funeka siyoyithetha le yenzekileyo, then sikwazi ukutsho kulingenzekanga iza kwenzeka njani, futhi zithini izicwangciso zayo. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu ke phaa kuCouncillor Mahlombe, sijongomnye umphulaphuli kwela cala uba usiphathele ntoni yena kusini na, molweni ekhaya. Wow, naze ndingowasecala. Kunezi khampani zethu sinazo ze-security zingakwazi ufumana msebenzi kwintsika yethu. Sawuncama umsebenzi coba ivasi zikhampani ezincinci. Sinekhampani ze-security zihlela zisebenzi, kodwa kumasipala wasesakhe izizwe iikhampani ziyachamla, umsebenzi ukhona esakhe isizwe. Wow, Thixo, ngase ndibhabhe ndibheke ecala okhangela umsebenzi khona. Hleze ndingavusanda kwezi contractions sibalwa kangaka zizawusebenza. Sikathi uyifumana loo nto twintsika yethu ngozokunayo i-contraction yakho. So unayo ikhampani ye-security ufola uncame qashwe enye ikhampani. Ancoma ke phaa ke umphulaphuli malunga nokuqasha kwenu kweenkampani ezisakhasayo zalapha ekuhlaleni, Mr Mahlombe. Ndiyabona into yokuba ngaba uphuhliso niyazama ulifaka phaa kwaward 80 kwiinkampani ezisakhasayo zabantu benu phofu phaa ekuhlaleni. Sithi uyayirhalela ke umphulaphuli kwelaa cala lasentsika yethu yonke le nto. Msasazi, ndingangakwazi, ndingaye ndingene etrapini kule point yokukhomperisha uba kurayithi ngapha singurhulumente omnye. Qha ke kungake mhlawumbi kuthathe ixesha uba masenzeke ezinye izinto kwelinye icala, sithathe ixesha uba masenzeke nakwelinye icala, kodwa ndiqinisekile into yokokubana into bekufanele uba mhlawumbi iyenzeka bekufanele uba njinkqubo, ngoba kwii-offices zethu okanye koomasipala bethu bonke banazo ii-offices zekuthiwa koo-LED office, apho kufokhaswe khona ekuphuhlisweni koosomashishini aba basakhulayo, ingakumbi oosomashishini baloo ndawo, because i-local government ithetha exactly ngento yobana ubaphuhlisa njani abasomashishini bakho bale ndawo. Then iyakuxelela into yobana abasomashishini kuqala funeka ube nenkqubo yabo yokwazi ubafaka kwi-database, ukwazi ubazi uba ngoobani banantoni abasomashishini. Then xa unayo loo nkqubo yobafaka kwi-database uzawukwazi uyazi uba okay, usomashishini A, B, C, D ngugroup A1, because funeka ndibacapacitate bona kuqala ngento yoba badinga isakhono esithile nesithile nesithile, business management njalo njalo, ukuze bakwazi ukusebenza, financial management, ukuze bakwazi uba baye kanti ba-aplayela ii-tenders. Kanti ndifuna uba ndingabake ndibacapacitatele nento yokokubana bazi-aplayela njani nale misebenzi nezi-tenders njalo njalo. Kanti ugroup B okanye igroup ethile yosomashishini yona isadinga nee-compliance documents ezi, mhlawumbi ikhampani ethile ukuze yokhe izindlu funeka ibe NHBRC, ibe ne-CITB nentontoni. But xa uzijongile ube unabo kwi-database uyakwazi ke ngoku uidentify uba aba bona funeka uyobancedisa ngenkqubo yobana bakwazi ukugcwalisa ii-compliance documents zabo. Then from there ke ngoku uyakwazi ukuthi inkqubo elandelayo yiyo kokubana bafumane imisebenzi okanye bafumane i-funding. Thank you msasazi. Nkosi kakhulu Tata uMahlombe, sijongomnye umphulaphuli kwelaa cala. Molweni ekhaya ukumbathu. Molweni. Molweni tata. Yes sir. Uxoxa ngayo ezenzela imisebenzi ingasenokho sinyalwe kwasithi
Okay. but bekungekho nomnye ucebo bekhona apho Oh. ke besibene sithethe noceba izipoli ngoba kaloku ngokwaphaya ekurhulumenteni xa kukho imithingi umntu olida imithingi iba nguceba yena mntu ukwazi ucoca ekhansilini sithi noba siyakhalaza into esiqondayo uba yiyongo ibe nguceba ozawuhamba naye bebengekho ndiyothuka kanti kukho imisebenzi engazi besohlukeneyo singayazi bakho imisebenzi kube siyohlukana phaa so ndiyayiva ke ngokuthethwayo. Enkosi kakhulu tata. Ndiyayiva ngokuthetha kwelebheng tata Mahlombe kodwa thina besine-supply chain bekungekho nto on the table ethetha ngento uba nantsi imisebenzi ikhona asazi ke noba mhlawumbi ke ooceba bona baba kwenye indawo ii-managers bekwenye indawo ibiza ii-managers bodwa beziphaa makasincede apho kuba ngokwale misebenzi oomanager apha bayayazi nabo. Okay tata, enkosi kakhulu. Nanjengoko ke sawuthi ke ixesha liyanditya phansi mane ndibamba waphulaphula ababini ngexesha tata uMahlombe emva koko ndibuyele kuwe tata. Uyabuza utata phaa into yokuba malunga nale ntlanganiso ingaba ke oceba kutheni bengabonakalanga. Ndiyakuthemba into yokuba ngaba uyivile lo mbuzo tata. Yes, mandikhawuleze ndibambe omnye umphulaphuli sawubuya sibaphendule bobabini ngexesha elinye. Molweni ekhaya. Molweni msasazi, ndiyabulisa ndingumphulaphuli apha eMalahleni mna. Ndiyabulela, ndiyayivuyela kakhulu. Ndingumphulaphuli, ndinguRoni mna, ndingumbhapha eMalahleni. Okay tata. Ndiyayibulela, ndiyavuya nokuva kanti kukhona iindawo ezinoceba. And ke ngoku thina apha kwatreyinwa abantu, batreyinwa for ukwakha. Kwakuze i-border training center for babe nee-skills. But xa kufika kuzokwekhiwa izikolo zozibini apha abathathwa tu. Uceba yayisenguceba ke utata kwakuthiwa nguMoya apha kwathi 8. And the worst part umeya yawelapha kwathi 8 apha kuthi. Neebhlorho kumka abantu, sineebhlorho zimbini apha ezibheke eKomani. Baye emka abantu namanzi kodwa akho nto yenziwayo. And sinelo lishwa ngoku ubona ngoku kagqibela ngoku maybe 8 years back ngoku kwasesenoceba ugqibela kutata uMoya. After that, hayi sisengxakini and ndiyayibulela. Apha iyafundiswa abantu, babefundisa abantu izikills but xa kumele basebenze kuthatha ama-foreign. And once umention ama-foreign kukhunyushwe kuthiwe nezanophobia, we have to keep quiet while kusonakala. So hayi ndiyayirhalela nami ngaske ke sifumane kanti ke sifane nani apho kuloo sakhi sizwe. Apha thina eMalahleni kwathi 8 hayi sisemanzini bra. Siyakhala kodwa sinandawo ukhalela. Enkosi, siyabulela xa ndixhuma uceba kwenye indawo. Enkosi. And ke ukongeza msasazi owalapha uceba okhoyo akafuna ukusebenza neenkosi nabahlali. Into angayifuna ebona ulutsha neenkosi neebhodi nee-ward committee. Hayi akadibani nezo nto, ukholwa kusebenza ukwenzela nje yena yedwa loo nto ayenzayo ngendlela yakhe. Ndiyayothuka nento yoba kanti uceba uyasebenzisana ne-youth kwenzela zonke into zihambele phambili. Nkosi kakhulu ke phaa kuRoni. Mhlekazi uMahlombe uvelile ke utata kwelaa cala ebuza malunga nale ntlanganiso buvile ke phaya. Ukanti masose sibambe naye umphulaphuli kwelaa cala. Mhlawumbi ukuphosa ingcebiso kwelaa cala labo okanye uba mhlawumbi nina nenza kanjani nanjengoko niye nixhobise ulutsha ngezakhono emva koko niphinde nibaqashe. Uthi yena kwelaa cala lakhe bayaqhotyiswa kodwa xa ifika imisebenzi nethenda baphinde bangaqashwa, kuqashwa abantu bangaphandle. Msasazi, njengoba ndilapha namhlanje ndithethela iwadi. So ezinye intlanganiso zeza phaa ngaphakathi kukho bakhona oceba kaba full time phaa kuthiwa zii-PR councillors. Baye bathashwe ke msasazi kwezi departments athetha ngazo utata azozihlala ezintlanganiso. So nokontrakha njalo njalo. Umzekelo uportfolio head oye ahlale kwezi zinto nguportfolio head ka-iPad. So ngoceba ke abakwaziyo ukuziphendula ncakasana izinto ezinje. Mna ndifokase ncakasana kwezi zisewadini. Phaa ndiya ngothathu apha ewadini ndiyuse ephungeni, ndiphinde ndithathe phaa ephungeni ndize naye ewadini. So ezinye izinto ke zingake mhlawumbi singakwazi ukungena kuzo thina because zifuna oceba abangaphakathi phaya msasazi.
kule nto inengcebiso ke phakathi nento yokwazi ukuphuhlisa ulutsha. Njengoba benditshilo kwasekuqaleni, thina isinceda le nto ngokwazi into yoba sisuse i-responsibility kuthi. Yabona ke iinkokheli ezininzi azifuni ukuzisusa i-responsibility kuzo, zifuna ukuphala yonke into kuyo. Yile nto mna bendisithi ekuqaleni, thina sinayo phaa into ekuthiwa yi-Sucking Ngomso Youth Development Forum. Yes, okay. Thina zonke iingxaki zayo nee-activities, iingxaki zolutsha, sibizwa kuthiwa silapha ngoku. Nazi programs, and we are the support structure. By the way, I am the product of that Sucking Ngomso Youth Development Forum. That is why I'm here today, because enye izinto abenza sure uba bayayenza bayacapacitateana, so that at the time yobana kufuneke kukwazi uba kubhekwe ngapha nangapha bakwazi ukuyozimela. And all those that bendikhokela nabo from 2018 until 2021, nabo they are across the province, across the district, because the problem sikwazile nathi ukuzicapacitata singabantu abatsha. So nayo iyayifuna into yobana abantu abatsha, even na outside into yobana kuthiwe uceba uyabakhokhela, bayithathe la initiative yokokubana siyafuna ukuyenza le nto, so that ukwazi ukuncedisa abantu nabo abayibonayo into yobana bayafuna ukuyenza le nto. Irregardless ke sine-responsibility nathi as leaders yokokubana sikwazi ukubacenga nobabonisa uba bayibone uba le nto bayayidinga, into yobana bekufanele uba bayayenza nakakade. But I think eza forums zabantu abatsha and eza guidance suka from officials from all these government departments, zezona ziyenza ibe khaphukhaphu into ene-youth development phakathi, particularly ne-links with other NGOs, iyenza ibe khaphukhaphu kakhulu into ene-youth development phakathi, and iwenza umsebenzi noko ungabi mninzi kwicala lakho. That is why thina sifomisha all these structures, ukwenzela into yobana siphungule umsebenzi kuthi. Bayoyika ke njengoba benditshilo ekuqaleni, iinkokheli ezininzi laa nto yokudiliza uxanduva ngapha nangapha, ngoba izawuba ngathi sizawukhontestwa okanye sipreparishe abantu abazawusikontesta in the near future. Yes. So I think nantso nje ingcebiso endinoba nayo msasazi, uba nabo bangake baqale initiatives nje, so that even if abakwazi ukuncedakala by the single person, but bakwazi ukuzifunela uncedo somewhere, because i-development does not only solely depend on i-municipality okanye a certain department, but i-development iyenzeka even without stakeholders ezithile xa ni-committed. I would remember msasazi, from ngexesha sifomisha i-Sucking Ngomso Youth Development, nathi sasina le ngqondo phaa ewadini yoba, by the way, urhulumente makasifumane sithuba. And obviously it was into eyayingathi yintsomi kubantu abaninzi, but that structure sasazi sasuka from a ward level up to a national level. By the time besendiphuma from Sucking Ngomso, esa structure besiyi-NGO nje ibizisebenzela, futhi besizifundraisela koobhok, mandingabizi kuba sizifundraisela from private sector and other companies. Senze programs ezikwazi udevelopa abantu abatsha ezicacileyo even without the support ka-government. So ugovernment usifumene siqhuba, so even nabo they can start such initiatives, so that athi uceba efika afike nabo beqhuba on the other side. Thank you. Nkosi kakhulu ke kutata uMahlombe, singomnye umphulaphuli kwelaa cala ubhalile ke phaa ke kwelaa khasi lethu sinxibelelwano linguWhatsApp, uthi ngaske bonke ooceba babe nje yayisebenzela iwadi yakho. Ndingumphulaphuli apha entsika yethu kwawadi 16, hayi owethu uske alale kwimithingi. Ya nakomnye umphulaphuli kwelaa cala. Molweni ekhaya Imbadu. Hello msasazi. Molweni mama. Umphulaphuli apha kulanga. Simama. Utata uMahlombe hayi ndiyavuya uyanconywa ngabamncomayo, kodwa mna ndilapha kuward 8. Oko ndamgqibela ngokuya wayezofuna uvotelwa apha wathatha usibone. Besandoba nemeeting ngoku ezinto zalapha elalini. Bendibuza kanti nanimvotele njani, because mna ndiyafika, I think ndine-3 years ngoku ndilapha kulangana. Andikamboni, zandambona nombona. I-next thing befika umntana apha ozothatha ezi papa. Umntana oyi-1 kuthiwa makayosayina phaa. Imagine ke laa mntana uyalamba, kuyahlutshekwa ewe, akondlekanga, kodwa ipapa eyi-1 uzayitya kudebeni. Indlela apha kulangani oko yayikrweliwe zandibe ndiyibone kudala ngoku, zangephinde izolungiswa. Enkosi bhuti. Nkosi kakhulu ke phaa kumama umphulaphuli kwelaa cala lakulanganye, khalaza kakhulu ke phaa wena councillor umama into yokuba ngaba nangona ke unconywa kwiindawo ngeendawo ezithile phaa kwaward 8 phaa kulanganye
uthi hey awubonwa tu kwaphela kwela cala. So sibambe lo mphulaphuli sabuyela kuwe tata. Molweni ekhaya kumbatho. Molweni tata Khondo. Siyaphila Nkosi Akhondo kunjani bawo? Yabona tata Khondo sekuphi? Hayi ndingumphulaphuli. Bawo. Lapha ekuzingquthu. Tata endiyeva ubawo waye siyamncoma kakuhle nyani. Cha ndingene sekumva apha. Ikhona ilwalwa elilapha xa uya kuzingquthu. Elapha eligcini. La blorho le kwakuthiwa yemkisa abantu. La blorho iyawuze ilungiswe nini. And then futhi okwesibini ndiyayivashem indlela nyani usuka pha kumanzi mahle ukuhla yoma kuzingquthu ikhweliwe. Kulo nyaka kupheleyo uke kwalela sikapha imoshari isisa umuntu ozawungcwatywa. Yawela ngexesha yokwela wala ndlela kweza ntaba yawiswa. Ingaske noko afake ithapha. Ngoba la ndlela imbi nyani. Nalamlambo luwa abantu abaye edolophini. And then esithathu into sikhona isikolo pha kuthiwa ilalo ithiwa kuseThafeni. Ingaske pha kulalali kube khona iklinik. Ngoba abantu bakuzingquthu xa bebheka eklinik emanzi mahle funeke umuntu abhatale 50 rand. Nomntana futhi abhatale 50 rand. Ingaske ibe khona iklinik elapha noba kulapha eCini okanye pha eThafeni. Kodwa hayi uyasebenza yena njengoba bemncoma nje ibingangaske nje kubekho iklinik elapha. Hayi umuntu wasuke ngapha kuzingquthu abheke ngapha enaskeni ekumanzi mahle nge-50 rand uya eklinik. Manje azame ezo zinto tata. Enkosi ndiyabulela. Ngumphulaphuli and lapha ekuzingquthu. Nkosi kakhulu ke pha komphulaphuli kwela cala lakuzingquthu bekhankanya imicelimngeni abanayo kwela cala lakuzingquthu kukanti nayo mama wapha kulanganye bekhankanya eyabo esithi ke akakuboni ke kwela cala bawumahlombe khawukungene ke tata malunga ke nezi zityholo zakulanganye kukanti nale micelimngeni yapha kuzingquthu. Masiqale msasazi. Pha elanganye. Pha elanganye umsasazi i-meeting sihlala kwaSibonda. Ndingabala futhi amatyeli we-meetings babe kuthiwa apha kwenziwa laa nto yoba kuthiwe yiza nobungqina bale nto uyithethayo. Sinobungqina bee-meetings esizi-athende phaa. Qha ke lishwa leloba umama mhlawumbi angabe kanti yena kabi yinxalenye yezintlanganiso. Ide intlanganiso yokugqibela msasazi phaa safika kuthiwa abanawuza uba uSibonda behleli nabantu abathathu ibilapha kulo nyaka kwathiwa abanawuza abantu because bakwindawo ekombiwa kumzi ekombiwa kuyo kodwa kulapha phakathi evekini bona abakwazi ukushiya umzi kusombiwe baze entlanganisweni. Uyayiqaphela ke msasazi bazibeke intlanganiso endaweni kufuneka sigqithe ngoba zininzi lale kufuneka sizisevisi. So ukuya phaa elanganye ayiyonto ingabileyo at all. Uziqonde phayana side saya amatyeli siyokonyula even iward committee yapha side sayitshintsha besitshintshela phaa elanganye. Side saya kutyeli lokuqala safika abahlali bengekho. Saphinda saya kwityali lesibini safika napha bembalwa sazokwazi uyonyula successfully kuba bekuphuma enye iward committee bepha siyonyulela phaa kulanganye. Sazazi kwintlanganiso ehlala kwaSibonda mhlawumbi ke siyaphosana ngexesha esiya ngalo phaa kulanganye thina abengekho yena umama mhlawumbi ke nabanye abantu baye bengekho. But ndikubalela msasazi amatyeli sisiya ngqo phaa kulaa ndawo. Nangeli xesha msasazi sizawusa ngoDisemba lo ndithetha ngayo bendiyibalile kwenye yee-initiatives ebesike sayenza. Senze into ekuthiwa yi-dry blading. Yilaa nto yokrwela msasazi siyenze usuka apha eNdumdum ugqitha ngoNdyava. Bendide ndathi ngexesha bendipresenta ithe emva koba kunethile ngoDisemba yahamba iwesi. Yindlela ibisenziwa njengoba bebalula umama esithi laa ndlela yagqityelwa ukwenziwa kudala ibiyenziwa i-dry blading apha ngoDisemba. Yile bendiyibalula ndisithi iye yamoshakala wesi kunawo laa hlobo ibilulo emva koba kunethe izantyalantyala zemvula. It's not that yayike yagqityelwa ukwenziwa kudala. Uziqonde xa uthe ngecondition yayo ngoku kuba yayigqityelwa ukwenziwa ngalaa dry blading emva koko yambi isekulaa condition imbi nakhona msasazi. Kodwa ke ndisusa le nto yongathi akuzange kwenziwa nto phaa okanye asiye phaa elanganye siquqa phayana msasazi. But ke njengoba sikhokhela singoceba sinabantu ekuthiwa zii-ward committees bangoocebana bethu. Uceba xa engekho in any area i-ward committee ikholo uba nguceba walaa area.
That is why iward committee sonyulwa njengoceba, because nayo iward committee wonyulwa abahlalini konyulwa sithi thina as councillors wonyulwa ngayo abahlali ukwenzela uba ngeli xesha uceba engekafiki noba uzawufika emva kwe-3 month okanye emva kwe-4 month uward committee enza umsebenzi wobuceba. Otherwise uba ngabasonyula abantu esingabathembanga, because into esiye sehlele kweli lali zethu ufika kuthiwa sifuna iward committee, asizumamela iward committee, sifuna uceba ubuqu. Naw uzibuza umbuzo woba ebesonyulwa lantoni lo ward committee xa singazumenza. Yes, because ngexesha elifanelekileyo uceba uza kufika. Umzekelo kwaphayela ngani there is u-department ibifika phayana, I mean i-Chris Hani District Municipality ifika sine-program abemanzimadla sideploya i-ward committee bekufanele uba kuyamna phaa because inguceba xa ndingekho phaa ndikwenye iprogram uba mayihambe iyo-attend into yoba kulungiswa amanzi waphaya aphala ngani, and bakwazi u-identify uba yintoni ekufuneka bayenze, yintoni ekufuneka bayilungisile. On the following week u-Department of Forestry naye ubheka phaa eLangani ehamba no-agriculture sideploya even i-ward committee again because nangela xesha besiyo-hand over iproject nosodolophu inaskitoni but besingenayimisa laa nkqubo yaselangani sithi mayilinde uceba kodwa ukhona umntu owonyuliweyo in that area. So there is no way yoba kuthiwe aziyi-service okanye akayo urhulumente in that area. Indeed ngala matyeli ndiwabalayo kumsasazi, but I think eyona nto phayana ibinokukhalazeleka yindlela yaphayana ekwicondition ngoku as uba besiyi-dry plate ngoDisemba ikwicondition ngoku noko engathandekiyo at all and enganyamezelekiyo because ufumaniseka iimoto zihamba nzima kulaa area yakuLangani kakhulu. Bekukho iindlela ezimbini ke phaa, kukho inqumla ehlathini nayo yaqala kwaphela yona, kubekho inqumla ngonjavu nayo yiyo evele yawest. Lena ke inqumla ngonjavu besiyi-dry plate ngoDisemba. Kulo mcimbi wasezingquthu umsasazi phayana yile ndawo bendisithi urhulumente uspende 20 million rand kuyokwenziwa indlela phaa le utata athetha ngayo ngoku. Kwakule ndawo yasezingquthu yile ndithi kuyokwenziwa ibhlorho phayana ngurhulumente. Yile ndisithi bendisithi even i-recruitment igqityiwe in that area, akwenziwa even nebhlorho eyi-1, kwenziwa even ibhlorho egqithela kwenye ilali engaphaya kozingquthu as well, mhlawumbi ke yile athetha ngayo kude kwenziwa nendlela again. Kwakusenziwa umbane ba last year ezingquthu kuzawuphinda phase 2 again now kulo nyaka ezingquthu. So you can count numerous services kanti kwaphaya ezingquthu njengoba benditshilo kwasekuqaleni kule nto economic development besikhupha inqwaba yezityalo phayana uba makulima abantu phaa ukwenzela abantu bakwazi uzondla. This year in February through i-intervention yaka-iPad waseChris Hani. So you can count numerous projects ezenzekayo and sibekele loo nto thina ukuza neenkonzo ebantwini and senza exactly lo msebenzi lowo. Thank you msasazi. Nkosi kakhulu tata, sibamvunye umphulaphuli kwelaa cala. Molweni ekhaya. All right, masiqale kwelaa cala. Kumbati molweni? Molweni? Molweni tata. Lelo lokwe ukuba makawubambe imithingi uba ndibuza loo nto ke ndivalele ithi kaloku uceba ward committee ukhona xa engekho kuphela. Ngaba ward committee yi-substitute kaceba. Yonke role PR council. PR council akuzosubstitute kaceba. Xa uceba engekho kunye u-PR councillor emeeting adlule ku-ward committee. U-ward committee achaze uba hayi uceba wethu uthumele ubani bani lo ongu-PR councillor ukuba makazopresenta izithili kuba yena ngokolwazi lam u-ward committee akanelungelo lokokuba angamela uceba. Tukuvile tata. PR council ozawuza through ward committee ethunywa nguye, hayi ba athi ingaba ngu-ward committee ongayibamba. Uba ke ikhona ke loo nto ayithethe, nam andive nabanye abantu beve, kodwa ndiyayiphikisa mna loo nto ngokwe-Structures Act. Nkosi kakhulu tata, sibambe ngazo zozibini ke phaa kutata kwelaa cala. Sijongomnye umphulaphuli ngaphaya sabuyela phaa ke kuba uMahlombe. Molweni ekhaya. Hello msasazi, ndingumphulaphuli apha kuLangani.
mna bendifuna uthetha ngale nto yee-party packs ezifikileyo for abantwana abangondlekanga. Apha elalini yam kufike i-party pack eyi-1 lo mntana kwathiwa makayosayina. Andiqondi noba kuzile kwazokhangelwa because banintsi abantwana abangondlekanga apha elalini and nendlela yayikrolwe kudala loo mahlombe ke nithetha ngaye apho mna ndamgqibela ngowayefuna uvotelwa andikaphinde ndimbone kule yam ilali kulanga. Enkosi. Right, ndiyabona uba umama ke ngulo ebengenile phaa emnxebeni waphinde wangena nakwela khasi lethu lonxibelelwano kwela cala likaWhatsApp edakanga ke phaa malunga nezikhalazo zakhe. Ndiyacinga uba inoba kuceba sezikhankanyile ke wayiphendula ke laa mibuzo ibivela phaa kwela cala. Sijonge omnye umphulaphuli phambi koba sibuyele kutata. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya imbatu. Molweni tata. Molweni bawo. Ndisaphina tata ndiwumbhalaphula apha ingqondo. Okay, Ndiyambhala elo tata nyhani shem hayi uyathetha nyhani. Kodwa mna ndiyayicela nyhani le bhorho ilapha ekwelilwalwa lapha elixini. Ndiyayicela ikliniki. Ke uyathetha nangena izityalo ezi ke bezikhutshwe nyhani ke nam ndizibonile. Le bhorho ilapha kule ndawo yeke yemkela abantu ndiyayicela kulo nyaka noko makenzeke. Nala nekliniki kwesi sikolo kuthiwa kusethafeni phaa makenzeke. Utata. Inkosi kakhulu tata. Ya, masijonge lona umphulaphuli sizawubuyela kutata. Molweni ekhaya. Mandingene ndibulise msasazi wam nguRev Mhleli phaa eTsomo. Ndibulele phaa kukhansila indlela athetha ngayo onjalo akabe aasa ngoba uyawazi lo msebenzi wakhe. Ubonakala kanjalo ke umphathi owazi indaba zakhe. Ndimbheke ngokethetha phayana ngazaze zolimo. Hayi, ndiyabona abantu akwethu ukuthi kuyazanywa kuyasetyenzwa. Ndijonge nakweza zengqesho nentontoni. Khawutsho ke tata uceba ukuthi kweza zengqesho ke jonga ndike ndijonge ukuthi xa kuzebe kuqashwa kuye kutshekishwe njengokukho abantu abancinci ukufikelela kwaba ke ngoku sebengapha over 35 years. Nibathini nibalahla kweliphi indawo because niye nikuye ukuthi imisebenzi mhlawumbe ayikho. Kodwa ke ndiyabulela ke ngendlela oyichaza ngayo yonke into oyichaza ngayo onjalo njena uyawazi umsebenzi wakho. Ndiyabulela kakhulu nguRev Mhleli eTsomo. Inkosi kakhulu ke phaa kuReverend Mhleli kwelaa cala laseTsomo. Yena ke ebuza into yokuba ngaba wena councillor nizawubathini abantu aba-over 35 ukanti uvelile nayo utata phaa ecele bongoza phaa kuzingquthu uba yini khani bazame ngekliniki phaa nilungisa laa bhlorho. Kukanti wavela nomnye utata phaa ebuza into yokuba ngaba kanye amagunya ahamba kanjani phaa kwelaa cala. Ingaba xa engekho uceba ngubani ke ngoku oye angene esihlalweni sakhe mhlawumbi kuloo ntlanganiso abe libambela xa engabonwa? Ingaba ngu-PR councillor, ward councillor, ngubani kanye? Nantsi ke msasazi le nto kufuneka siyijonge. Kukhona into ibe khona apha koomasipala bonke futhi bayohlukahlukana. Oomasipala baba nee-policies, baba nee-guidelines, babe nee-frameworks abaye bazi-adopte through amabhunga wabo. Yes. Now kukho into ekuthiwa yi-delegation framework kamasipala lowo eyicacise ncakasana into yokokubana xa usodolophu engekho kuye kwenzeke ntoni, xa ubani engekho kuye kwenzeke ntoni, xa ubani engekho njalo njalo. So kuye kuxhomekeke ngoku as well mhlawumbi ngokuyi-understanding yakhe ihambe ngolo hlobo, but umthetho wona uthi ukliya ngolu hlobo. Ndifuna ufunda nje ucacile uba a-ward councillor may delegate in writing a PR councillor or any member of a ward committee. So correct on other side when it comes to umthetho. But njengoku i-delegation framework yona ingake lo mthetho ngoku iwuvalele ngohlobo efuna ngalo okanye uye kunjeya yoba wena ke ngoku ukwazi ukudelegata a-ward councillor ekhoyo okanye yenye iward okanye a-PR councillor or any member of a ward committee ekhona at that time, because ii-members ze-ward committee nazo njengoba besitsho utata zirecognizwa as abantu bangabathunywa bakamasipala. So abantu bangabathunywa bakamasipala banelungelo ke nabo lokuthunywa uyokwenza umsebenzi kamasipala. Msasazi ndigqithe kuleyo. Ndiye kulo mcimbi unekliniki mhlawumbi msasazi kuku-extend iscope kuthi because yenye yezinto esiyiqapheleyo uba ikude ikliniki ezinguthu, but enye yezinto esiye sayijonga yiyo kokuba
apha xa uthetha nge-Upper Langani umzekelo kuneentsuku i-mobile clinic emane siya ngayo so that abantu njengoba bekude phayana bakwazi uba bafumane ii-treatment zabo bathini njalo njalo. So naphayana msasazi siyithatha ke ngoku nayo as into ekufuneka ikhawuleze ekuqinisekiseni uba naphayana i-mobile clinic siyakwazi ude sifikele kwixesha okanye kwilixa lokuyi-arrange. Ndigqithile apho msapho kodwa ngoku akukabikho nto i-arrange lo nkqubo lolo hlobo kodwa ngoku njengoba utata iphakamisa ndiyayicinga uba yenye yezinto ekufuneka into yokokubana nayo siyibeke as priority because bakude nyhani ekliniki. Kodwa ke urhulumente wayenza laa provision yoba ngeli xesha singekaqalisi ukhokha ikliniki because kuye kuthatha ixesha ukwakha ikliniki uziqonde kwaphaa before ufike eMthingwevu before ufike ezingquthu ikhona indawo ogqitha kuyo kuthiwa kuseluqeni. Xa ugqitha apha eluqeni abantu bapha babethi sifike bezokhela ikliniki laa kliniki bezokhela yona safika thina beyokhenga izitena zodaka sabancedisa nje kubafakela umbane kuba kwakufakela umbane phaa besenzela into yobana xa kufika naloo mobile clinic okanye kumane kusize ezo nesi zibe nendawo yosebenzela. Qha ke ngelishwa yimobile yiklinikana eyavele yadilika kodwa ke ngoku sinesicelo siye sasenza soba makuvuselelwe laa klinikana yabo abantu baseluqeni. Iluxa ke lukufutshane apha ezingquthu limelene ezingquthu uba ngabi iyapasa le program yethu yokokubana sisithi besicela njengoba babezenzele lanomkhogwana abahlali kuba besevipeyini but iyadilika ngoku senze isicelo soba makuphinde kuvuselelwe noko laa nto babeyenzile esa structure. Uba ngaba esa structure side sibe siyaphumela ngokwezicelo sizenzileyo kwabantu basecaleni kodwa nothi kurhulumente sawucinga uba nawo bawukwazi uxhamla phaya kulaa nto msasazi. Ndigqithile kukhona enye into endiyilibeleyo kulaa nto yaselangani ine-party packs. Le nto kuthethwa ngayo msasazi yiprogram ibiqala kule veki phaya but ubhaliso lwala program luqhuba inyanga yonke njengoba bendisitsho uba ii-government departments zilapha eward 8 kule nyanga yonke and ii-ward committees zonke ziyaqinisekisa uba zindwendwela because ngabona abantu bakufutshane zindwendwela la makhaya akanawukwazi uceba ukuya kwezi lali zoyi-49 akwazi uyojonga uba ngabapha. That is why sithe ii-ward committees zisebenza nee-social workers zisebenze naba bantu bakwa-Department of Health okanye basebenza kwezi clinics. But okwangoku kuba ile program ibisafowukhase kwezi ndawo zinekliniki because iyaqala laa program inezi-party packs ezibendisithi iza yiprogram ezawulasta up to 6 months. Qha bayipenikela kuba namhlanje ifike yanamagingxigingxi ngoba ibifowukhase inifutha inimanzi mahle and also askitoni kuba ezi ndawo bezine. But ngoku enye yee-programs ezenziwayo ukusukela kule veki uyotsho kule veki zayo by ii-social workers as well zisebenza with ward committees nobhodi kukuya ke ngoku kula makhaya. So akukho khaya lizawushiywa pha i-ward 8 because yiprogram eqhuba inyanga yonke leyana yokwenza i-profiling njengoba bisenziwe before but ngoku kuyojongwa la makhaya wabantwana athetha ngabo ba-under 5 bangondlekanga. Yile nto ke ngoku laa program izawufikelela naphayana qha ke mhlawumbi iyafika namhlanje kwacaba kukho ezo glitches but yona yiprogram ezawufikela kubo bonke abantwana and abantwana bazawumonitharishwa zii-social workers ezikhutshiweyo zafakwa throughout the ward. Inkosi msasazi. Le nto ina-over 35 sorry. Yes khange siphendule kwelaa cala. Kulo mcimbi una-over 35 I think iba zii-programs nje ezithile ezisuka kurhulumente kodwa ngokwengqesho esiyenzayo thina ewadini asibi nayo i-age limit as long as umntu engafiki kwipeyi nona-45 nona-52 uyaqeshwa phaa ewadini kolaa hlobo kuqeshwa ngalo phaa ewadini akwazi ukuqhamla. Enkosi. Nkosi kakhulu ke phaya ke kwi-councillor sijonga ke sithatha abaphulaphula ababini sibuye ke sijonge into yokuba ngaba ucouncillor angaphendula athini ke kwelaa cala labo. Sijonga omnye umphulaphuli ke kwelaa cala kwikhasi lethu lonxibelelwano. Molweni ekhaya kuMbadu. Msasazi manibhotise ngale ndlela msasazi ndibhotise kwindwendwe lakho okhansela Mahlombe nakubaphulaphuli jikelele bevukani comoderator. Msasazi ngikhwela phezulu lapha ekhayedwakho okokuqala uceba ndimmamela wayefikile unyanisile besethula ke le nto kuba bizi bayisowa le ntetho ubume bewadi. Ndikomnye ke wabantu okufika kwayo le nto ebezibuza uba yintoni nale sowa ngoba lo ngikholelwa mna uba uceba lo funeke athi gqolo okubiza intlanganiso ingcaciso ke ngento eziqhubekayo nezizawuqhubeka ewadini. Kodwa ngendlela ayibeka ngayo ukhansela Mahlombe noko ndinomdla kakhulu
kubalulekile xa uthunyiwe bawumahlombe uzibambe ziqine. Into engiyithandayo kuwo uthi awusebenzi wedwa, ndiye nafomisha okanye naseka ikomiti le eza kuqinisekisa uba ijongana nokuphuhliswa kowadi. Kubalulekile wena ukungasebenzi wedwa. Xa ukhankanya emaligameni akho usebenzisa uba usebenza nabantu noko kule komiti ejongene nophuhliso lowadi le wadi kawadi 8. Abantu abaziprofessional ukuthi une-journalists khona apha, ootishara bakhona kule komiti yakho. Ibalulekile loo nto leyo, ungasebenzi wedwa kansila. Kuyabonakala ubuyatsala. Ndifuna ukuthi qhuba sibambe ziqine kansila kawadi 8 sakhe sizwe, sibambe ziqine ungabuyeli ngamva. Incaciso yakho ayintetho yakho icace kuyabonakala uba wena uphakanye ekwadi 8. Awuthi uphelise kwawadi 8 ube uhlala kwenye wadi ungazazi utekete xa funeka uthethe into zokuhlala. Kuyabonakala uba uyazicula ezinto wena kansila Mahlombe. Ndifuna ukuthi ke ooceba bafana nawe bayafuneka. Kanti weze ke ingaba iwadi 8 unabantu abangaphi? Okwesibini, ingaba indaba yengqesho yenye yendawo yendaba ezilwisayo kakhulu. Niqesha njani? Ingaba nitsala emnqwazini okanye abantu bayagcwalisa kwiilisti ezikhoyo zokuhlala ukusebenzisana nama-committees? Ithini indlela eniqesha ngayo kwela cala? Ngaba kuleyo indaba yengqesho? Okokugqibela, ithini amacebiso okulwa nophulomthetho? Ingaba sezikhona eziseko okanye le komiti ijongene nobundlobongela le CPF abayibiza ngayo? Ingaba ninaye kwelo cala? Athini amaphulo okulwa nophulomthetho kwelo cala? Ndiyabulela msasazi, enkosi kakhulu nguPhecezulu Secredo. Sibambe ngazo zozibini ke phaa kwelaa cala likaKwecizulu phaya ke eCredo. Sijonge nje lo mphulaphula ubhalileyo kwelaa cala. Sibuyele ke phaa ke kwindondo lethu langamhlanje. Uthi msasazi, ndicela inamba kaCeba uMahlombe mani, uthetha kamnandi kwithuba labantwana benezakhono. Ikhona izinto endiza kufuna ndicacisele bucala kwezomxhentso. Ndisitsho nje kusemnyama, ndinegruphu ndilapha Mbawuleni. Bendicela mna abazali basecala nelokishi makubuye imidlalo ebantwaneni, bakwazi ukuphuma kwiziziyobisi, bakhuthazwe ngokubizwa kwi-event. Umasipala abe nokuxhasa ngesicelo seuniform. Nam ndicela inamba kaCeba esitsho ke phaya kwelaa cala umphulaphuli. Ndiyathemba ke tata into yokuba ngaba noko sawuthi xa siphuma apha enkqubeni ke sami into yokuba ngaba sinawubanika na inombolo zakho abaphulaphuli. Kukanti ke singene phaa kulaa mba ke kaKwecizulu kwelaa cala ke laseCredo ke buza ke yena into yokuba ngaba inani labantu onalo phaya ke kulaa wadi yakho tata. Kukanti xa uqasha niqasha njani? Ngaba kutsala encwazini, kwenziwa njani kusini na? Ebuza ke nawuma CPF le elwawulaphulomthetho ingaba seninayo nina kulaa wadi yakho? Msasazi, no, kulo mcimbi wenamba iinamba zethu zi-public because nathi sizi-public figures, so iinamba zethu aziyomfihlo to anyone. Ngoba nathi sithi ze siphuhle sikwazi ukuncokola noku-engaja nabanye abantu abangaphandle apha esakhe isizwe. Nathi msasazi sijonge into yobana sikhule njengoba sikhulisa ezi ndawo sikuzo, so kuyawusinceda ukuqhagamshelana nabanye abantu nabo bangaphandle. Ndigqithile ke msasazi kulo mcimbi unengqesho phakathi. Phaa xa siqesha msasazi, siqesha in all projects ezikhona ewadini. Kuqeshwa kutsalwa emnqwazini, kuye kuhlalwe ngokobhodi ngamnye kwiilali ezibandakanyekayo ngelo xesha, kuziswe ilist. Uba kukho ezinye iinkqubo ezifana nee-government departments o-education abaqashayo, o-Department of Sports and Recreation, u-Department of Transport, ababe kanti mhlawumbi u-Department of Transport bazawuqesha ii-transport monitors ezizawugada abantwana xa bephuma esikolweni bawela indlela okanye njalo njalo. Zii-programs zona ezingaqeshelwa koobhodi apho kuye kanti i-department nganye ikhuphe i-advert, then ikhuphe ii-requirements, ba-aplaye amagosa waloo department wona enze iprocess ye-shortlisting nee-interviews kulaa process yawo. So thina siye singangeni incakasana kulaa nkqubo, sinikwe abo bantu bathe baphumelela xa izi-programs ezithile ze-government departments. But all other projects ezikhona within the ward
nakhona thina sithatha nenxaxheba sinikwa ilist eseyigqityiwe ekuthiwa naba abantu abaqashiweyo abaqashwe kwezi areas ngokobhodi babo msa. So sisebenzisa loo nkqubo, sisebenzisa ezo nkqubo zimbini zahlukeneyo kuxhomekeka into yokokubana yeyiphi naloo program kuqashwa kuyo okanye kumila kunjani na. And kubekho ingqesho msasazi esiba nayo le isuka externally. Umzekelo besineposti ngoku esiziadvertayisileyo zi-advertayizwa yi-Ward 8 Development Agency because nayo iyahambi yokufuna ii-NGOs ezinokuncedisa ewadini. Awunasiqashela abantu abanokuncedisa kulaa ofisi ababini, then nayo ithathe yayo inkqubo i-agency because ikholo loo nto yobana ku-advertayizwe kushortlistwe then ku-interview abo bantu. Kule mcimbi wamaphulo esinawo before i-population, Yes. le wadi yethu ibikade iwadi phaa koma 3.8 we-population, but because le wadi ngoku iye yakhula, le wadi from 2021 ikhule ithatha ezi area bezibalwa apha zozingquthu bezikade zihanda ntsika yethu through i-demarcation zabuyela ngapha eWard 8 and we are servicing them very well. Kwabuya again ii-areas ezingapha komaseplani xa ubheka ngapha komaskitoni nazo ziphinde zademarcatwa back zabuyela apha esakhe sizwe specifically in Ward 8. Now nazo bezisuka entsika yethu kula masipala ungapha ya. Now sihleli kwi-population ephaa ku-6.1 in terms of iward, but in as much as la area ifika yaseseplani yona kingaconsolidate amanani wayo iyakuxelela uba siyagqitha ngapha ko-7 to 8,000. Now ndibukhokhela iwadi ezimbini because iwadi ifuneka ihlale phaa ku-3 point or I think so, yeah, if I'm not mistaken. So ngoku ndibukhokhela iwadi ezimbini ndimnye because i-demarcation ayikho ephumayo but zonke zingena ngaphakathi in Ward 8. So i-population yethu I think is one of ezi wadi zihigher. Kulo mcimbi wamaphulo kulwa Lwaphulomthetho. yes, nolwaphulomthetho. No, asikabi nazo thina into ekuthiwa zi-CPF, asikazi-establish at all, but besasebenzisa ngoku u-SAPS phaa ewadini. Last year in September and October besilauncha phayana i-mobile police station in that ward. I think yenye rural wards ebezilauncha that mobile police station kwade kwazokushiywa ke ngoku i-van ezawujikeleza across. Now ibe nee-problems ke nazo nee-challenges zento yobana kungade kubekho istaff esaneleyo, but that now kube khona ii-engagements because ke abanaxesha mani ingasebenzi le-mobile police station aphethe ingabikho effective, but ngoku now that kwi-engagements izawubuyela back to normal. So elona phulo okwangoku besasebenzisa u-SAPS and thina ukwenza sure into yobana sifake ipressure kunyanzeleke into yobana sisebenzisana neenkosi because la program nayo yiprogram esiyincediswe through i-traditional leadership lena ibangela uba makude kube khona ipressure yoba kufakwe i-mobile police station. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu ke phaya ke kuTatriceba phaya kwelaa cala lakwa-Ward 8 apha ke esakhe isizwe ngokuyitekanga ke loo nto. Khumbule ke mphulaphula uba phaa ke seshikelwe nje imizuzu elishumi phambi koba ndimkhulula uCeba. Ndiyamkhulula phaa ngecala emveni kwentsimbi yeshumi, noko lide eli thuba sihleli naye apha. Kodwa ke masike sijonge phaa kwelaa khasi lethu lonxibelelwano phaa kuFacebook ukhona kumphulaphula obhalileyo ke phaa kwelaa cala. Ukhumbule kaloku yiMbadu at Vukani Community Radio phaa kwelaa cala likaFacebook. Uthi ke yena msasazi ndimamele ngomonde noCeba kwaye siyabulela ngomsebenzi owenzekayo apha kwa-Ward 8, ingakumbi mthingwevu ezingcuthu, ngakumbi nangakumbi laa bridge izokwenziwa ngamajoni kuba sekulithuba sikhala kurhulumente kuphuma nemiphefumlo yabantu. Into enje endingayicela kuCeba makaqhube la maphulo ophuhliso makaqhubele amaphulo aphuhlisayo ebantwini, ngakumbi abantwana kwimidlalo, ukuze abantwana bahlale bebhizi basuke nakwezi zinto zinobundlobongela phakathi. Esithi ke nomphulaphuli uphaya kwelaa cala lasezingquthu. Nakomnye umphulaphuli ubhalile naye phaa kuFacebook uthi, yho ndiyamkhumbula kakhulu lo Ceba, uyayazi into yakhe futhi usemtsha.
ingcaciso yakhe intle kakhulu, ndiyamthanda lo ceba. Nakomnye umphulaphula ubhalile kwelaa cala uthi, molo msasazi, hayi mandimncome ubhuti uyakwazi ukuthetha, ngekubhetele ke izenzo ziyamnqinela. Ngase ndive abantu bewadi yakhe ngoba asikho phaa thina, ndingulazola Kobese phaya eKomani. Sijonge nakomnye umphulaphuli kwelaa cala uba uthini na yena Kosini na. Molweni ekhaya Embadu. Hayi, Oh, uthi ndingumphulaphuli apha eQoqodala, laa ndlela ingena kuManyasa eya eMnikina, iyaze ihoye nini yona nalaa bhlorho iseRoma ngasekliniki yawayo, bathini ngayo? Siyasokola xa sisiya ekliniki, ndisecingweni, utsho ke phaya umphulaphuli. Councillor, ingaba ke laa meko yasecingweni unalo ulwazi lwayo, kukanti icingweni ingabi phantsi koward 8 yona? Msasazi zonke ezo areas zikho apha kum. Okay. Yes, andiqondi uba zilapha esakhe sizwe. Alright, masijonge phaa ke omnye umphulaphuli kwelaa cala. Molweni ekhaya kwiMbadu. Sasazi mandibulele kakhulu, mandimphakamisele izandla nami utata uMahlombe. Yanga zinganjalo zonke kwinkokheli. Xa ibuzwa iphendule, ingabi namsindo. Bantu esiyidingayo thina kukuphendula. Ndimbulela kakhulu, Yanga angahlale njalo. Kuba ke niyakhumbula nawe apha sicele ezile uSpeaker kwa-Education. Waske wakhetha uba krwada shiya apho. Into esiyidingayo singabaphulaphuli nabahlali, just uakhawunte. Ndibulela nje nenkokheli, ndiyaphakamisela izandla ntenkosi lapha eMgquqwe eMalahleni. Nkosi kakhulu kumphulaphuli phaa eMgquqwebe, bathathu belandelelana ngoku bencoma into yokuba ngaba uyancomeka ke le nto ayenzileyo ke phaa ke uceba uMahlombe ngokuba ngaba azivule aziba transparent, kukanti azoziveza lubala malunga ke nentsebenzo ayenzayo kwelaa cala ke lakwa-ward 8 bencoma ke phaa abaphulaphuli. Sijonge omnye kwelaa cala. Molweni ekhaya. Intle msasazi wami, ityebile iteketeke into yasesakhisiswe ku-ward 8. uMr Mahlombe makaqine ayimele into ayithunywa ngabahlali. Into ayithunywa ngabahlali ubuye ayimela, makamaqine ajonge phambili. Kodwa nam ndiyamfuna ke sidibane apha ecaleni lesithethe. Ya, uzamfumana ke mphulaphuli ngoqinisekileyo, zathi ayishiye inombolo yakhe encoma ke nayo phaa esithi qina councillor kulo msebenzi wakho. Nakomnye umphulaphuli. Molweni ekhaya. hello msasazi, ndingumphulaphuli apha kulaa ngxaki. Iikliniki zagqibela kudala ukufika apha kulaa ngxaki, kwayena ndicela zayoyiqonda kulaa ndawo ziphuma kuyo uba ziphume zagqibela nini. I think ne-2 years ngoku ikliniki andikayiboni apha kulaa ngxaki. Siyavuka thina sibhikelele kumanzi mahle. Enkosi. Ya, bayancoma abanye councillor, kodwa ke khona umcelimngeni ke ongenayo ovela phaa kwelaa cala lakuLanganci malunga ke nendawo apho ke ikliniki umtholampilo esithi umama phaa akakawuboni yiminyaka umtholampilo kwelaa cala. Ingaba ke ukhona kwizicwangciso into yokuba ngaba kungavela ikliniki kwelaa cala lakuLanganci? Njengoba benditshilo msasazi, isicwangciso saphayana okwangoku besingekabikho esithi kuza kwenziwa ikliniki. Yiloo nto urhulumente phayana wakwazi ukwenza le nto kuthiwa amane sisa i-mobile clinic. Lena mobile clinic ebendithetha ngayo, kodwa ayina 2 years msasazi ingasayi phaa kuLanganci. I-mobile clinic yaphayana nje kuba ndingenawuzikhumbula ii-dates, ingaba ke igqibele kudala. Zezinto ke kufuneka sizilandelele into yobana mhlawumbi kutheni i-mobile clinic ingasayi. Andifuni ukuqiniseka nam ndithi igqibele nini, kodwa ayifiki kwi-2 years. Kodwa ke msasazi, njengoba sitsho umphulaphuli, hayi siza kuyilandelela ukwenzela into yobana nathi sikwazi umane siyimonitharisha. But mandiphinde ndiyiphinde le nto msasazi ithi intle into yoba siyi-understande singabahlali nathi into yokokuba bona into ezikufutshane, ngoba nyanga nenyanga siyahlala thina with ward committees zezi area apho zikwazi ukuthi naku ngoku umcelimngeni okhoyo in that area. So sithi ze sibe more informed, sibe sithathe eza reports and as well neza reports ze-community meetings. So xa ingakwazi uba yenye yenxalenye yezinto ezivelayo ngelo xesha siyithatha as if iqhuba right. But now that we raising sizakwazi ukuyilandelela. But as well ndiyayiqinisa le nto yokokuba to me i-ward committees zizi-ward councillors kwi-absence yam okanye xa ndingekhoyo.
That is why abahlali bengasoze okanye bengamelanga uba bayadinga uncedo lukarhulumente ngeli xesha uceba ngekabikho, because uward committee becomes uceba at that time. Nabo ward committee bam bayayazi, ndibaxelela loo nto in all meetings sokokuba aninawuke nilinde nithi nilinde mna kodwa nikhokhele. Xa nikhokhele kufuneka nikhokhele cace. Awukwazi uba ngu-ward committee othi awunayo i-information, funeka uyikhangele ukwenzela into yobana abahlali bakwazi ukuphenduleka. So ayinawubakho igap kanti u-ward committee ukhona, but abahlali bafuna umsebenzisa nabo, because sometimes bake bamshiye. Ndike ndiye kwezinye areas kuthiwa asizummamela simfuni, sifuna exactly u-ward council. Ifana ke nakwezinye areas apho ufike kuthiwe kule ward asifuni ummamela uceba, sifuna usodolophu, whereby uceba bayomonyulile. So ifana ke umzekelo naloo nto. Ifuna ke ezi platforms sizisebenzise msazi, singade sibe nezingxaki kuthiwe akusekho nto ithile. Zakwenza umzekelo wokugqibela again phambi koba ndibe kanti ndiyasuka kule topic okanye kule item. Ifana msasazi nento zamanzi, ufike kuthiwa amanzi ane-6 month engasekho, but kuzo zonke ii-areas abahlali bazonyulela ngokwabo. Oomasipala bona bathatha nje kobanika isephu o-water operator, but o-water operators zonyulwa ngabahlali. Ide icacise inkqubo yoba funeka nenyule umntu enimthembileyo nenizamtshutshisa ningamoyiki. But uyawufike kwi-area kuthiwe sine-7 month kodwa u-operate ukhona and une-stipend asifumanayo every month, and akho ziripoti kuthiwa zifakiwe zicacile. Now xa zibuyela kuthi kubuya izoba ngathi urhulumente akakhathali, kanti koyikwa kwalo mntu. And xa uphinde ufike usithi mkhupheni lo mntu benimfakile, hayi abafuna ukuqalisa, funeka ibe sithi. So nabahlali at some point funeka bayithathe laa responsibility ngendawo yabo ukwenzela into yobana bayazi uba u-operator simxelele sigqithile kuyo no-ward committee but all these people bayayazi uba kukho le ngxaki. Soze sibe na-gap msasazi kwi-service delivery. Inkosi. Nkosi kakhulu tata, sawubama nje abaphulaphuli nje bokugqibela noba babini sizayiququmbela ke udliwano-ndlebe lethu. Nakomnye umphulaphuli ubhalile phaa uthi velani izigrupu ezingaqeshwayo, xesha lenu xoxani nizibuzele nanku uceba lixesha lenu, hayi ezigruphini akufuneki nenze njalo nibe nifuna iitoyitoyi nizidenda kwamasipala niphinde nizothi akuqashwa. Esitsho ke yena phaa umphulaphuli kwelaa cala. Nakomnye umphulaphuli ubhalile naye kwelaa cala uthi evening msasazi, ndicela ubuza ndingumphulaphuli apha eManzi Mahle, ndicela ubuza mna malunga nezi feeds zikhutshwayo ziphumela abatheni, ziphumela phi? Kuba andikhumbuli nangelanga elinye sizifumana apha eManzi Mahle, kwakunye nala mantshontsho eproject ahambela obani. Enkosi, ndikumphulaphuli eManzi Mahle. Councillor, nakumphulaphula eManzi Mahle uyabuza uba ezi feed kuthethwa ngazo bona bathi abazazi eManzi Mahle, abazi kwa ezi projekthi zamantshontsho, kodwa bayabona kwezinye iindawo into yokuba ziyaphuma ezi zinto. Thini into yaseManzi Mahle? Uyabona ke msasazi, iManzi Mahle yisenta yala wadi. Okay. Akukho nto iqaliphe kwenye i-area ingakhange igqithe phaa eManzi Mahle, even in terms of kulapho sistation akhona phayana, whether simitha AP department, simitha AP entity okanye NGO, sidibane lapha eManzi Mahle. And into esiyenzayo msasazi, kudala simane yabona, I've been advocating for le nto ye-local businesses. Kudala ndathi kubantu uba uneshishini oluqalayo izolibhalisa apha, fika kuza umama abathathu okanye umama omnye obebemnye wangapha ya njalo njalo, siphinde siyiphinde abantu abayiveli intweni. Now thina into esiyenzayo sisebenza ngabantu bakhoyo, because kule nto inezinkukhu beziphuma nezihagu beziphuma, ziphumela abantu ababe-aplaye last year, but sabathatha through a process kuqala yobatreyina. Yes. And nangoku sisayimele laa nto sithi umntu makaze nebhizinesi yakhe, akhangele into yobana asinawuke simncede na, but asikwazi unceda ibhizinesi ezingazaziyo. But all those eziza ngaphambili msasazi, senza sure into yokokubana zona sithatha sithi nanku Chrisani babini benza le nto and baredi, and then naba wena agriculture benza le nto, and sibamela up to side sibone uba noko bakwazile ukufumana ukuxhamla, siphinde siyojonga abanye msasazi. So iprocess inye yile yobana kwezi forums simane sisithi kuzo oko abantu abanomdla wamashishini mabeze ngaphambili, because ayinguye wonke umuntu esinovele siqiniseke okanye sicinge into yokokubana uneshishini. And asikwazi ukuza sithi size nehagu ngoku mabeze abantu abadinga ihagu, funeka thina siyo-aplayela ihagu sizokwazi ukuthi na abantu abazidingayo. So that is the process msasazi.
but zikhona ezinye i-feeds endicinga uba fana uba mhlawumbi inoba angabe uthetha ngazo uManzimahle kuthiwa akafumani kuyo u-agriculture kwezi zikhona bendizibala apha ndisithi what iqhamule kule past 2 years or 3 years 350 nto and as well qha icimile nje le nto yam kulo nyaka iqhamule 97 zezi inputs zisuka from agriculture. uManzimahle is part of ezalali ziphayana and abantu bonke babhaliswa ngobhodi nozibonda baze through bona kuthi asibikho nakwipart process yobaselect. Uziqonde besixoxa le selection namhlanje ngeli xesha besidibene ezi-government departments sisithi ayina impact. Savumelana ngecriteria esizakwenza ngayo ngokuba funeka sibe namakhaya azawukwazi ukunikwa ezi feeds siwamonitharishe because la makhaya siwanika ezi zityalo nezi feed funeka ibe ngala makhaya sithi ahluphekile okanye asokola. But then ke ngoku ezi-government departments zonke amagosa ophuhliso i-social workers nathi traditional leaders sikwazi umane siwajonga simane sisithi ayikho le nto niyenzayo because ayile nto besiyifunayo ngale project kungona sivumelana ngecriteria entsha otherwise icriteria ibisetyenziswa before njenganamhlanje abantu baseManzimahle bemisiveni bakwa-agriculture bethutha so mhlawumbi ngabe yena ziyamphosa ezi meetings zihlala koosibonda noobhodi njalo njalo apho kuvunyelwana khona ngendlela emakhethwe ngayo abantu. Enkosi msasazi. Siba umphulaphula okugqibela sivale molweni ekhaya. Sasazi u-ward councillor walapha kuthi Kilanganye nguSibabalo azakadibane naye ayibuze kwayena ndifuna idibane le nto i-public iphinde ibuyele apho kuni uyaphosisa lo ceba and unesilungu esininzi akatshintshe esi silungu akenze into zenyani please. Hlakhala umama phaa Kilanganye phambi koba siyiququmbele councillor ingabe khona into orhalela uyiphosa phaa kulaa mazwi kamama kwelaa cala. No msasazi I think besendiyiphendulile njengomama esitsho ezi zinto azirayizayo and indeed ke msasazi ukukhokhela kwethu benditshilo nathi sikhokhela abantu so kunyanzelekile into yobana thina sithobela abantu sibakhokheleyo ngumsebenzi wethu lowo nabeme kwithini na and sawubathobela kude kufika ixesha lokuphela kwethemu. Kodwa ke akukho nenye area phaa eWard 8 eyabe kanti ilahliwe and akhona enye le area ezawulahlwa phaa eWard 8 and njengoba sasithembisile msasazi ezi areas zaseWard 8 zizawuserviswa zonke kodwa ixesha lazo lokuserviswa alizukufika ngaxeshanye. Yile nto sikwaziyo ukuthi kunyaka malothile masiqhubezi unyaka malothile masiqhubezi unyaka malothile masiqhubezi. So uward committee lo mama thetha ngaye indeed siyamazi and naye uyazama. However lento bendiyithetha nge-ward committee bendiyithethiswa yinto yokokubana kufuneka nawo la maqonga siwasebenzise kungade kubekho igap phakathi korhulumente. Yes, so sizayikhokhelela kancinci nayo njengoba kudala siyikhokhela and sisezawuqhuba nayo njengoba bendibala apha msasazi nditshilo futhi into yokokubana uLanganye uyenye ye-part of ilali ezikwi-projects zombane ezizawungena. uLanganye uyenye yelali ezikwi-projects ze-sanitation. I-issue yendlela yaseLanganye yilena kusafuneka ikhangelelwe imali then ibe kanti yenziwe. I think zezo zinto ezi zingumcelimngeni phaya but umbane nawo ngumcelimngeni kangako so akho nenye ilali kuthiwa ayikho kwi-pipeline uba ayikho kwi-current projects okanye kwi-project ezigqithileyo that means ikwezi projects ezilandelayo. Yes, so uLanganye sizamkhokhela futhi nomama uzawutsho ngenye imini athi ndandinomsindo evukani ngemini ethile ndandindacola ungalali ubusuku bonke ndimane ndifowuna kodwa ngoku uvukani akusekho nje Langanye ngenxa kakhansila uMahlombe. Akho mntu uzayitshintsha Langanye ngaphandle kwam and ndizayitshintsha baqole msasazi because ngumsebenzi wam ukwenza loo nto and ndinamandla okuyenza loo nto leyo ngokupheleleyo. Enkosi kakhulu. Kakhulu ke councillor phambi koba siququmbele ingaba khona ilizwi urhalela uliphosa nje lokugqibela phaya ke kubahlali ke bakwa-ward 8 kukanti nakubahlali ngokupheleleyo apha esakhe isizwe mhlawumbi uyarhalela nje uphosa amanzi wambalwa phambi koba siququmbele odliwano-ndlebela namhlanje tata. Enkosi msasazi njengoba abantu bakuthi babesithumile nathi futhi sathumeka siyacinga uba singabokuqala ukuthunywa eburhulumenteni. Bekukudala kakade kuthunywa abantu and kusezawuthunywa abantu eburhulumenteni. Urhulumente uneenkqubo zakhe ke msasazi aye azenze futhi nathi kuyinyanzeleka into yobana masizinyamezele but okwethu umsebenzi kubuyela back ebantwini sizokubacacisela into yobana iinkqubo zikarhulumente zithini na zifuna umonde. Kodwa into esiqinisekisa ngayo phaa eWard 8 ezi zinto besithe siza kuzenza ngexesha besingena ngo-2021 xa kuphela ithemu ngo-2026 November
2027 January sizabe sizenze zonke msasazi, because i-period yethu yokwenza izinto ayikho kulo nyaka wokuqala okanye kulo nyaka mibini ungena ngayo, but ikule minyaka emihlanu isikelweyo yokokubana wenze ezi needs zifakiweyo engqweni. So siseneminyaka emibini ngokweni half esashiyekileyo, kodwa siyayiqaphela into yokokubana noko sekufutshane phambili. Yile nto thina sinokholo nabo sisithi kufuneka babe nokholo loba even if akafikwa kuwe kodwa kuzawude kufikwe because i-term isaqhuba, kodwa ngenxa yento yokokubana zonke izinto funeka zenziwe ngemali, and imali ayisuki kuthi, funeka isuke kurhulumente yabiwe njalo njalo. Yile nto thina beWard 80 side senze namaphulo msasazi wokwenza ezinye programs, and ilali ezingade zifikelele uba khona kula maphulo nazo sifuna ukuzimema into yobana zizimamele amaphulo siwenzayo, so that zibe inxalenye yophuhliso lewadi, ingabi ngathi oluphuhliso lenziwa kwenye indawo lube lusenzeka beWard 8, because kwinto esibiza ngoba si-state of the ward sasazi xa besiyenza physically besikwazi ukuthi lamafama sithi siwaphuhlisile nanga yama kaphakami, sikwazi ukuthi abantwana sithi sibenzele i-license ngokwethu nabi amaphakami. Yes, because siyenzele loo nto laa nkqubo physically phaa uba kungabi ngathi kuthethwa apha ngabantu abaphesheyo okanye into ezingekhoyo, but abantu babone uba besingayazi uba ezi zinto ziyakwazi kanti ukwenza kwezi ndawo sikuzo. Kwakade kusithiwa ke msasazi before ngeli xesha besisaqala ungena urhulumenteni sisuka singooceba base-Askitoni sisebenzele i-Askitoni, but I think ukufika kwam ndisebenzele exactly zonke zalali zisemagqagaleni, and i-Askitoni le kudala ibe ngathi yiyo ehoyiweyo in Ward 8 nayo ngoku iye yafana nezinye iwadi, kanti nasekuqaleni yayingakhethwanga i-Askitoni qha ibikuzicingela kwabantu bayingathi kwenzeka loo nto. Yile nto ke ngoku siqinisekisayo nathi into yokokubana uphuhliso lwala wadi lumanyene qha lufuna bonke abantu babe yinxalenye yabo, because le nto ibangela uba abantu bangathi bona akukho nto bayibonayo abayonxalenye yolu phuhliso lube luqhuba okokoko, and siseza luqhuba msasazi successfully, so that wonke umuntu akwazi ukuba abe kanti uyaqhamla. Ngaloo mazwi msasazi ndifuna ukuthi enkosi ngeli thuba lobana abaphulaphuli balapha eVukani babe nomonde, enkosi ngemibuzo yabo, enkosi nangeecomments zabo. Akho comment ibibalulekile ngaphezu kwenye, kanti nezinye nezi zincomayo siyazibulela, nezigxekayo siyazibulela, because zisenza into okokubana sisebenze more, ngoba nazo zisenza into yobana uba ngabe sicinga uba siyasebenza siyibone uba ikho le nto siyenza ingabonakali le nto siyenzayo, isenze ke ngoku into yobana funeke siyenze ibonakale msasazi. Enkosi kakhulu kuni nako sinike i-opportunity yento okokubana sizokuthetha nabantu bakuthi. Akululanga uza embokweni phakathi kwabantu, kodwa ke sithi kuba siyali le nto siyenzayo asonqenini msasazi. Enkosi kakhulu. Nkosi kakhulu ke phaya ku-councillor. Kokugqibela councillor, bakhona abaphulaphuli ke ababesithi bayarhalela into yokuba ngaba babambene nawe ecaleni. Inombolo nje tata ongafumaneka kuyo, andazi noba ke unako ukuyikhankanya apha emoyeni kusini na? Inombolo endifumaneka kuyo msasazi ngu-076 9944 153. Kodwa ke ndifumaneka kakhulu because ixesha elininzi apha emini siba busy zezintlanganiso nezi-workshops njalo njalo. Ixesha esifumaneka kulo iba lexesha lasemva kwemini isikakhulu, kusukela apha ngo-4 nalapha ke ngorhatya thina silali siyakwazi ukufumaneka. So ndiye ndicebise nje ukuba umntu xa eqonda uba khona ayonto ingxamisekileyo akusebenzele amaxesha wa-afternoon and evening, okanye apha kusasa xa endikhangela, okanye ke ngandikhangela naphaa kuFacebook ndingu-Aza Nempumelelo Mahlombe, kwaba kwaziyo ukungena kula makhasi onxibelelwano ndingu-Aza Nempumelelo Mahlombe, kanti laa nambi ikwasebenza nakuWhatsApp. Ndicinga uba msasazi uba ikhona enye into mhlawumbi nento okwenza nophuhliso nayo bangakwazi uyikhangela kwiFacebook page yethu enguSakha Sizwe Ward 8 Development Agency. Bazawuphendulwa phayana, aba bantu baphendula phaa baqeqeshelwe ukuyazi ngolu hlobo nam ndiyazi ngalo le information. Enkosi. Ya, sivalelise ke ngelithi phaa kumphulaphuli kwelaa cala othumele nje umkhafazo yena phaa kulaa SMS line yethu ka-47126 uthi camaku kumkani umsebenzi wakho uyancomeka, not sonke sakuncoma azenzeki ngemini enye zonke, esitsho ke phaa mphulaphuli. BaMahlombe masibulele ke tata ngexesha lakho the wasipha lona ngethemba lokuba ngaba ke umsebenzi wakho uzawuthi uqhubeke uncomeka nanjengoko bencoma abaphulaphuli, kukanti nezicwangciso nazo ngethemba lawuthi ke ziphumelele zonke kuba ke usisa inkonzo kuluntu lwakowenu phaya ke
kwelaa cala lakwa-ward 8 nanjengoko uthe wabekwa ngenkokheli phaya ekulindeleke into yokuba ngaba ihoyane nabantu bayo kukanti neengxaki abazifumana ke bekuzo. Sibambe ngazo zozibini tata ngethemba lokuba ngaba uqhubeke ke nomsebenzi omhle njalo. Nkosi msasazi. Ya, nkosi kakhulu ke Mphulaphuli kukanti binguye ke lowo